longx buangh nyei ziangh hoc, haaix dauh nzauh yaac kuonx hnyouv, baac tongx meih bungx hnyouv kouv wuonv yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix tengx meih hingh a'jangc. Mangc kaux lungh yaac hlang, hnamv daaih lungh ndiev jomc mienh, weic njiec ndau gamh nziex, daux gaux nyiemc hnyouv Loz Ziouv, wuom mueiz liuz taux ndau, maiv dauh haih bieqc hnyouv, maaih haaix dauh haih tengx orn hnyouv. Baac Njoux Ziouv Yesu guaix nzengc meih kouv, dongh ndortv hnyouv Njoux Ziouv oix tengx meih hingh. Kaux Singx Lingh dongh lingh mbuo hungh hanc waac, kaux Ziouv jaax maiv haaix nyungc aqv. Jiex liuz hmuangx buatc njang, ziepc zuoqv sienx Ziouv nyei waac, yiem Ging-Sou mbuox ziangx, mouz dauh haih buangh seix hnyouv, baac fingx maaih sienx fim kaux wuonv yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dauh meih dauh gaux waac. Guaix Njoux Ziouv Yesu guaix nzengc meih kouv, dongh ndortv hnyouv Njoux Ziouv oix tengx meih hingh. Kaux Singx Lingh dongh lingh mbuo hungh hanc waac, kaux Ziouv jaax maiv haaix nyungc aqv. Jiex liuz hmuangx buatc njang, ziepc zuoqv sienx Ziouv nyei waac, yiem Ging-Sou mbuox ziangx, mouz dauh haih buangh seix hnyouv, baac fingx maaih sienx fim kaux wuonv yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dauh meih dauh gaux waac, baac fingx maaih sienx fim kaux wuonv yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dauh meih dauh gaux waac, Ziouv oix dauh meih dauh gaux waac. Laengz zingh yietc zuangx siouv Ging-Sou nyei mienh, duqv Tin-Hungh paaiv bun lorz nyei gong, weic Ziouv nyei hnamv caux en cingx daaih maaih hnyouv hnamv taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev. Weic kuv fienx fin-saeng siev gan nyei ziangh hoc, weic oix bun kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Yaac zuqc diev jienv nyei kouv naanc caux jienv hnyouv nzauh, mv baac zoux weic Ziouv maiv mbuo gengh buangh hnyouv. Jiez gorn yiem wuov tin-deic douh, siou jienv taux sen mueiz mbuoqc buonc. Ziouv laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv taux sen mueiz Ziouv nzuonx nyei hnoi. Weic naaiv mbuo oix zuqc sienx longx, dingh hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu, weic mbuo yiem naaiv norm baamh gen caux yietc zungv nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc jiex nzengc. Zanc mbuo dorh jienv naaiv buonv Ziouv nyei waac, se Tin-Hungh bun Singx Lingh mienh fiev daaih, weic dorh mbuo zoux horpc Ziouv yaac ziux mbuo yangh nyei jauv. Ging-Sou bun mbuo hiuv Ziouv ninh gengh hnamv mbuo. Yie hiuv duqv meih mbuo zoux nyei weic oix mienh hiuv Ziouv Yesu, oix hiuv mienh nzuonx daaih sienx Ziouv, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie mbuo tov hlang jiex nyei Ziouv ceix fuqv bun siou-souv nyei mienh, maiv jaax zoux Tin-Hungh nyei gong, yaac maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh jienv mingh taux daih. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Naaiv ih muonz maaih dauh siang-fin-saeng daaih laav. Mbuo meih gorngv waac zipv deix ndau wuov siang-fin-saeng yaac fin-saeng mbuo. O, laengz zingh oc, kaeqv oc, hnangv naaiv nor. Da'yietv oc, zorqv yie bun taux buo dauh fin-saeng oc, lengc jeiv nyei oc, ih muonz mbuo maaih loz nyei fin-saeng biei dauh, liuz aengx maaih yietc dauh siang nyei fin-saeng bieqc daaih caux mbuo juangc jienv yiem naaiv oc, caux jienv mbuo njaaux. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz yaac fuqv fin-saeng mv kungx duqv bieqc daaih mv baac mbuo a'hneiv haic dongh maaih zanc fin fin-saeng duqv bieqc daaih caux jienv mbuo gapv jienv yiem naaiv oc, maaih ga'lienh fin-saeng, maaih zanc zoih fin-saeng oc, hnangv naaiv nor. Nor mbuo bun norm qangx bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc, ga'lienh fin-saeng aac. O, nduov laengz zingh haic Tin-Hungh oc, mienh muoz doic dauh dauh aac, liuz nduov aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv lengc jeiv nyei yaac a'hneiv duqv zanc fin fin-saeng bieqc daaih caux jienv mbuo taan dongh wuov mbuo nyei sienx fim nyei jauv oc. Liuz a'hneiv dauh dauh oc, mienh muoz doic aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. O, laengz zingh oc, ga'lienh fin-saeng hnangv naaiv nor. Zanc zoih fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. O, a'hneiv buangh mienh muoz ziex dauh, wuov, yie mbuo yiem mv bung lungh ndorm, mbuo mv bung lungh hmuangx, lungh muonz zanc, a'hneiv zipv ziex dauh, mv gorngv hlo faix oc, da'faanh ih ndorm mbuo maaih hnyouv bieqc daaih caux jienv juangc jienv kauv hoqc, juangc jienv dengv, A'hneiv zipv ziex dauh. Hnangv naaiv nor, hnangv nor, nqa'haav laai oc, a'hneiv nyei zipv Zanc Fin fin-saeng oc. Zanc Fin fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh yie waac caux mbuo mienh muoz caux jiu-baang doic oc. Yie da'yietv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh Wuonh Ceng fin-saeng caux Zanc Fei fin-saeng, ih muonz bun yie maaih lengc jeiv nyei qangx duqv bieqc naaiv daaih, duqv buangh doic mienh muoz. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng duqv bieqc daaih caux mbuo juangc jienv buangh doic yiem naaiv oc. Liuz yaac maaih qangx duqv taux jienv mbuo yiem ih muonz oc dau waac naaic oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor fih hnangv nyei aengx zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Mv gunv mbuo yiem haaix, yiem Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv fai Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv nor Iu-Mienh dienx taaih nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz oc. Ih muonz oc, leiz-baaix hmz hiuv duqv gorngv buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz aeqv, lengc jeiv nyei ih hnoi doix zuqc oc 8 hlaax 26, 2022 oc. Gorx-kaeqv. Yie fin-saeng mbuo yaac mienh muoz yietc zungv nyei naaiv, laah hnamv daaih meih caux ndau wuov Zanc Fin fin-saeng gorngv gaax, mv zeiz daaih div ndau wuov yietc fuqv fin-saeng hnangv. Oix bun ninh caux mbuo juangc jienv yietc liuz fai ndaauv nyei mingh fai? Mv zeiz gorngv daaih div hnangv oc. Zien-zien aqv, weic zuqc fin-saeng nyei gong gengh camv haic oc. Yiem Janx-Zei Deic-Bung buatc fin-saeng gong za'gengh hiaangx gengh hlo camv haic. Mv zeiz naaiv za'gengh haiz oix taux fin-saeng daaih caux yie mbuo muonz-muonz leiz-baaix hmz muonz caux jienv mbuo yiem naaiv lorqc. Mv zeiz za'gengh haic oix haic. Fin-saeng seix daux gaux mangc gaax maah, daaih duqv nor gengh a'hneiv haic oc. Fin-saeng aac, laanh mv baac a'hneiv saah. A'hneiv nyei, a'hneiv haic oc. Hnamv daaih mangc gaax maaih qangx oc, fin-saeng aengx lengc jeiv nyei daaih caux mbuo buangh fai oc, haih daaih njaaux deix hnyouv oc, dongh wuov hnamv daaih haih maaih ziex nyungc nyei dongh fin-saeng haih daaih taan oc, bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv oc. Hnangv naaic nor, nor mienh muoz mbuo bieqc daaih buangh doic oc, yiem ih muonz tov fih hnangv nyei oc, aengx zatv fungx bun mbuo nyei doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic aengx duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv weic mbuo aengx haih duqv daaih muangx oc, dau waac naaic lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax mbuo se bieqc daaih juangc jienv oc, hoqc hiuv yaac muangx oc, maaih ziex dauh mienh muoz duqv naaic waac naaic daaih liuz yiem naaiv norm hlaax mbuo lengc jeiv nyei dau waac naaic. Hnangv naaiv nor longc naaiv norm ziangh hoc jiu tong fienx bun dangh mbuo mienh muoz oc. Yiem naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo buangh liuz nor mbuo dingh oc, mbuo dingh i norm leiz-baaix oc. Hnangv naaiv nor saeng-nyeic caux saeng-juov oc, leiz-baaix hmz nor mbuo mv maaih daaih biaa dauh fin-saeng daaih njaaux yiem naaiv, mv baac mbuo maaih wuic oc, mbuo maaih wuic yiem Taiv deic oc, muangx dienx taaih nyei wuic. Maaih yiem saeng-nyeic taux saeng-faam se yiem ndiev Korng Laan oc, liuz saeng-luoqc saeng-cietv se daaih naaiv Mungv Naan Wang Paic jiu-baang, liuz aeqv, saeng-juov saeng-ziepc se yiem Zingh Haiv deic oc. Hnangv nor jiu tong bun mbuo hiuv gorngv maaih i norm leiz-baaix hmz mbuo mv duqv buangh doic yiem naaiv, mv baac yiem naaic gorqv-kaeqv oix ziux deix yiem wuov wuic gu'nyuoz fai gorqv-kaeqv bun mienh muoz duqv buatc. Zingh nyei mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax ziangh hoc nangv fai ndaauv oc, ndau wuov nor hnamv daaih muonz-muonz mbuo oix cuotv deix bun mienh duqv hiuv duqv buatc deix oc. Lengc jeiv nor ndau wuov haaix jangx taux ndau wuov Janx-Zei mienh muoz aengx caux Meiv Guoqv mienh muoz oc, ndau wuov haih duqv buatc taux mbuo zoux haaix nyungc la'haaix fai mbuo gorngv deix haaix nyungc la'haaix fai fin-saeng zunh deix doz gorngv taux bung ndau fai nyungc oc. Ninh nor hnamv daaih mangc gaax ziangh hoc nor haih zoux duqv cuotv duqv mbu'ziex gengh hiuv, weic zuqc mbenc jienv jaa-sic nyei oc, mbenc jienv jaa-sic mv baac taux dorngx naaic douz nyei jauv fai haaix nyungc nyei jauv, internet nyei jauv fai weic zuqc cuotv ga'nyiec naaic nor maaih camv nyungc haic laah. Cuotv ga'nyiec nor maaih camv nyungc dongh ndau wuov haih la'nyauv mbuo mv gaengh hiuv duqv mbenc duqv nyei nor, haih la'nyauv taux deix jauv nor mbuo mv haih aqv. Se gorngv mbienc duqv fai daaih maaih mv deix jaa-sic nyei nor daaih mbuo a'hneiv lorqc laah, mbuo a'hneiv cuotv nyei. Nor tov mienh muoz tengx jienv daux gaux jienv mingh oc. Mv norm wuic nor za'gengh haiz hietv hnyouv camv nyei, hietv hnyouv camv nyei, lengc jeiv nyei taux ndau wuov Janx-Taiv nyei mienh muoz jiu-baang doic, za'gengh haiz oix buatc mbuo yaac oix buangh mbuo zueiz jienv gorngv waac caux jienv nyanc hnaangx la'haaix. Mv zeiz ganh daan kuv fienx longc jiex hnangv, mv baac hnangv gorngv buangh doic naaiv za'gengh haiz a'hneiv haic. Kungx buatc yie naaiv gu'nyuoz điện thoại fai naaiv phone hnangv, cuotv ga'nyiec nor mv gaengh duqv buatc jiex. Mbuo duqv cuotv, naaiv mv deix gorngv yie mbuo ganh yie naaiv hnangv oc, ndau wuov yiem mbuo nyei yiem naaiv dienx taaih naaiv laah, mbuo mv baac buatc mbuo yiem naaiv orqc, buatc mbuo yiem naaiv mbuo mv gaengh buatc mbuo zien-zien duqv gorngv waac nyei, mv gaengh buatc hmien duqv gorngv waac. Se gorngv mbuo daaih mbuo buatc hmien gorngv waac la'haaix orn hnyouv la'haaix, za'gengh haiz longc hnyouv haic. Tov Tin-Hungh dorh jienv daux gaux weic jienv laanh, daux gaux weic laanh. Ok, hnangv nor Taiv deic nyei oc, mv dungx la'kuqv oc, mbuo maaih wuic muangx dienx taaih nyei mienh nyei wuic yiem naaiv Taiv deic, meih mbuo yiem fatv haaix orqc, mingh wuov oc. Hnangv naaic nor mv dungx la'kuqv orqc. Hnangv naaic nor bun mbuo duqv mbenc jienv daaih buangh doic yiem wuov wuic orqc, jiu tong lengc jeiv nyei yaac maaih nyei sin fin-saeng yiem Meiv Guoqv daaih caux jienv njaaux liuz aengx caux jienv maaih Janx-Zei nyei mienh muoz juqv laanh yaac fih hnangv nyei caux jienv maaih daaih naaiv wuic yaac maaih ga'kaeqv orqc, maaih yie, maaih wuov Kaeqv Tim fin-saeng orqc, maaih Ziepc En fin-saeng oc, yaac duqv taux jienv orqc daaih mbenc naaiv norm wuic. Hnangv nor mbuo mv dungx piatv oc. Orqc, hnangv nor Taiv deic mbuo orn hnyouv mbuo, orn hnyouv mbuo yietc zungv daaih buangh doic yiem naaiv wuic gu'nyuoz oc. Hnangv naaic nor fih hnangv nyei orqc, mienh muoz, lengc jeiv nyei yie mbuo zanc-zanc nor duqv longc ziangh hoc zipv mbuo yietc dauh yietc dauh nor yaac longc ziangh hoc camv deix, longc ziangh hoc ndaauv deix. Hnangv nor mbuo oix mangc gaax, seix mangc gaax mbuo zipv yietc norm guoqv yietc norm guoqv nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo zipv yietc norm guoqv yietc norm guoqv nyei liuz aeqv, lauh lauh mbuo haih maaih qangx daaih zipv dauh dauh fai orqc, maaih qangx daaih doqc meih mbuo mbuox fai doqc meih mbuo fiev daaih nyei waac. Mv baac maaih qangx dangh nzunc baav yie mbuo haih doqc deix meih mbuo waac nyei orqc, yiem zoux zingh nyei ziangh hoc. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei zipv mangc gaax yiem Taiv deic nyei mienh muoz oc. Taiv deic nyei mienh muoz zatv deix biangh orqc. Taiv deic nyei mienh muoz haaix dauh yiem Taiv deic oc, zatv biangh deix oc, zatv biangh fungx daaih orqc, fungx daaih bun mbuo, bun benx hnyouv qaqv bun doic. Lengc jeiv nyei ih muonz orqc, zatv daaih nor mbuo bun Zanc Fin fin-saeng camv deix, weic zuqc Zanc Fin fin-saeng bun ninh camv deix lorz ninh haih nziex buatc liuz hnyouv qaqv camv nor ninh oix bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih haih buangh doic camv nyei orqc. Laengz zingh oc, Taiv deic nyei zatv biangh daaih. Hnangv nor gorqv-kaeqv, Laauv deic nyei ni mbuo heuc ninh zatv haaix nyungc oc? Zatv deix ndau wuov buoz-ndoqv nyeiz fai buoz-ndoqv ziangv aqv, duqv lorqc bun fin-saeng, bun fin-saeng hnyouv qaqv. Ok, hnangv nor Laauv deic nyei zatv deix buoz-ndoqv nyeiz daaih oc, zatv buoz-ndoqv nyeiz daaih oc, Laauv deic nyei oc, Laauv deic nyei mienh muoz oc, hnangv nor zatv deix buoz-ndoqv nyeiz daaih oc, bun jiu tong doic oc, benx jiu tong doic nyei jauv oc, bun mbuo duqv maaih qangx duqv buangh doic oc. Hnangv naaic nor liuz aengx Janx-Zei Guoqv ni oc, Zanc Fin fin-saeng aac, Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz nor oix bun mbuo zatv haaix nyungc bun mbuo? Yie mv nangc hiuv naaiv daaih, nziex bun tengx, bun mba'nziu za'gengh horpc. O, mba'nziu. Hnangv nor Janx-Zei nyei mienh muoz aac, tov mba'nziu oc. Zatv mba'nziu daaih oc, bun hnyouv qaqv bun taux yie mbuo biaa dauh yiem naaiv ih muonz nyei yaac fih hnangv nyei oc, bun taux mbuo nyei siang fin-saeng oc, Zanc Fin fin-saeng liuz aengx bun mbuo duqv maaih qangx jiu tong doic oc yiem naaiv oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Hnangv nor fih hnangv nyei aengx Meiv Guoqv nyei oc, Meiv Guoqv nyei. Zatv deix mba'nziu bun ndau wuov yaac fuqv fin-saeng ninh kungx camv naaic ninh duqv daaih. Yaac fuqv fin-saeng aac, mbuo zuqc zatv deix mba'nziu bun ninh gorngv mbuo jangx taux ninh nyei nor oc, bun ninh hiuv duqv gorngv yaac fuqv fin-saeng ninh maaih gong oc, ninh cuotv jauv oc, mingh niouv cie mingh go nyei, mingh mangc wuov fin-saeng die nor oc, Karawi fin-saeng die wuov ndiev go nyei. Hnangv nor nor ih ndorm ninh cuotv jauv nziouv nyei, ih hitv daaih niouv jienv cie nyei oc, koi jienv cie. Nor mbuo zatv deix wuov mba'nziu benx hnyouv qaqv bun oc, bun yaac fuqv fin-saeng mbuo oc, mingh mangc Karawi fin-saeng die oc, Meiv Guoqv nyei oc. Jangx Meiv Guoqv nyei heuc ninh zatv nyei fai lorqc? Zatv nyei oc. Hnangv naaic nor, ok, aengx caux jienv Canada oc, ฝรั่งเศส yaac zeiz oc, yiem norm-norm dorngx, yiem norm dorngx dongh mbuo duqv bieqc daaih mangc nyei oc. Hnangv naaic nor, maaih dauh baav njiec mv duqv yiem naaiv deix guoqv, mv baac mbuo cuotv guoqv mingh zoux gong wuov deix fih hnangv nyei oc, bun mbuo aengx zatv deix mba'ndoqc nyei oc, zatv hnyouv duqv oc, mbuo zatv mba'ndoqc nyei yaac duqv, zatv deix mba'nziu yaac duqv oc, daaih jiu tong doic benx hnyouv qaqv bun doic benx jiu tong nyei jauv oc, gorqv-kaeqv. Laaih maaih camv dauh yiem ndau wuov เกาหลี, เกาหลี naaic mbuo mienh waac heuc hnyouv ฮันกัว nor oc. ฮันกัว oc, ฮันกัว maaih camv dauh nyei, za'gengh maaih camv nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo zuqc hietv bieqc daaih taux naaiv nor, mbuo muangx yiem naaiv Facebook nor, Facebook mbuox yie gorngv meih mbuo yiem haaix norm haaix norm guoqv nyei mienh nor, ninh mbuox jienv nor, buatc ฮันกัว nyei nor, za'gengh maaih camv dauh nyei oc. Laengz zingh oc. Cingx yie maaih camv dauh nyei laah. Laengz zingh. Hnangv nor mienh muoz a'hneiv oix duqv buangh mbuo yaac a'hneiv oc. Zipv mbuo dongh mv guangc doic, dongh mbuo zanc-zanc se gorngv maaih dienx taaih cuotv, mbuo yaac duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Mv gunv dongh ih muonz muangx jienv orqc, yiem naaiv dongh ih hitv muangx jienv nyei fai nqa'haav aengx bieqc daaih muangx, bieqc daaih mangc nyei oc. Laengz zingh meih mbuo dauh dauh orqc, dongh duqv bieqc daaih juangc jienv orqc, buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv orqc. Hnangv naaic nor, yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun daux gaux orqc, bun guei liemh fin-saeng daux gaux weic deix oc. Maaih i ziex norm hoc-dauh orqc. Da'yietv norm hoc-dauh tov daux gaux weic Jiem Zanx oc. Jiem Zanx butv, ninh orqc butv benx nqorngv-famv nyei baengc, nqorngv-famv yietc bung orqc, nqorngv-famv daic mingh liuz, ih zanc ninh za'naaic mbai mingh. Hnangv nor nor tov daux gaux weic ih zanc orqc yiem ndakv den jiu-baang liuz, mv baac ih zanc orqc fungx mingh ndiev Ho Chi Minh orqc, mingh zorc yiem wuov ndie-sai biauv. Hnangv nor tov daux gaux weic naaiv dauh orqc, gorx fai youz lorqc, wuov zanc fin-saeng hnamv daaih benx Ninh daaih caux yie naaic ninh benx youz hnangv oc. Hnamv daaih ninh caux fin-saeng naaic ninh daaih benx gorx lorqc. Hnangv nor mbuo tov daux gaux weic orqc, hnangv nor tov weic naaiv dauh orqc, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei mienh muoz orqc, mbuo juangc norm biauv, mbuo juangc yietc norm biauv, mbuo juangc sienx fim nor, mbuo benx mienh muoz mbuo juangc jienv guei hnyouv taux doic yaac korv-lienh doic orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor yaac mbuo aengx daux gaux weic mv zeiz ninh nyei baengc hnangv, mv baac daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic orqc, dongh ninh mbuo nzauh guei hnyouv nyei muoz-doic orqc, ninh sieqv dorn fai fu'jueiv fai, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux. Liuz aengx caux da'nyeic dauh oc, dorn luc nor orqc, hnangv naaic nor ninh yaac mv nangc longx butv juangv nor orqc. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic. Liuz fih hnangv nyei mbuo mv la'kuqv mbuo nyei dongh fin-saeng orqc, yaac fu fin-saeng orqc, ninh cuotv jauv niouv cie mingh ndiev go nyei. Hnangv nor mbuo yaac aengx daux gaux weic orqc, mbuo nyei fin-saeng oc, yaac fu fin-saeng liuz setv mueiz aengx tov jaa norm oc, se tov ga'lienh fin-saeng aengx daux gaux weic dongh wuov Taiv deic nyei orqc, wuic Iu-Mienh dienx taaih nyei wuic naaiv orqc. Hnangv naaic nor saeng-2 taux saeng-10 oc. Tov Tin-Hungh ganh dorh jauv yietc zungv jauv zaangc jiex mingh jiex daaih haih baengh orn nyei orqc. Daux gaux tov wuov nzauh heix deix mbiungc nyei jauv fai maaih haaix nyungc haih dangv zuqc mbuo fai nor, tov Tin-Hungh koi jauv orqc. Liuz naaiv aengx daux gaux weic ndau wuov laah, daux gaux weic deix mbuo mienh muoz orqc, mienh muoz yiem naaiv norm dorngx dongh ninh mbuo oix daaih nyei fai, mv maaih haaix nyungc sic dangv zuqc ninh mbuo fai bun ninh mbuo haih maaih ziangh hoc za'gengh duqv daaih nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv zoux mv nyungc gong naaiv, Saadaan maiv oix, ninh za'gengh dangv jauv nyauv haic nor, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv. Hnangv nor aengx tov jaa norm oc, naaiv wuov Nutv Qiex Ndaa orqc, yiem Nitv Kom jiu-baang wuov, ninh gorngv, o, tov daux gaux weic ninh mbuo i dauh i hmuangv zungv benx COVID nyei aqv. Nutv Qiex Ndaa dorh Nutv nor mv nangc mbenc hnyungv camv, mv baac gorx-kaeqv nor, mv dauh mv baac heuc gorx-kaeqv. Mv dauh orqc, ninh nyei m'jangc dorn se hnopv camv deix nyei nor. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic naaiv dauh. Laaix aengx caux jienv Muangx Zou fin-saeng yaac fih hnangv nyei gorngv, o, tov daux gaux weic deix ninh sieqv oc, ninh sieqv yaac fih hnangv nyei benx COVID nor. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic oc. Hnangv naaic nor mbuo juix norm ziangh hoc oc bun gu'nyuoz fin-saeng dorh mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. O, ninh mbuo daux gaux orqc, liuz mbuo maaih ziex nyungc mbuo ganh mv haih, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh maaih qaqv nyei, mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh aqv. O mbuo lungh zaangc Diex, mbuo za'gengh laengz zingh meih. Meih za'gengh hlo haic, ziangh jienv nyei Ziouv, zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Meih ganh dongh nduov maaih qaqv maaih lingc wuov dauh. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, laengz zingh meih. Yie mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo yiem baamh gen haaix zanc yaac buangh naaiv nyungc buangh wuov nyungc nyauv nyei jauv taux yie mbuo mienh muoz-doic, jiu-baang doic nyei maengc lorz haaix. Tov Ziouv tengx oc. Ziouv, ih zanc yie mbuo tov Ziouv da'yietv dauh naaiv benx Jiem Zanc. Ninh yaac corc lunx nyei, mv baac ninh nduov butv baengc daaih benx nduov ninh nyei sin mbaih yietc bung mi'aqv, m'nqorngv-famv maaih bung mv zoux gong. Ziouv aac, naaiv yie mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh aqc haic bun ninh ganh yaac aqc haic bun ninh nyei hmuangv doic. Ninh mbuo yaac oix zuqc aengx dorh ninh mingh wuov ndiev domh mungv go nyei zorc ninh nyei baengc. Ziouv aac, yiem Ziouv nyei waac, yiem yie mbuo nyei siang-ngaengc waac Ging-Sou naaiv benx Ziouv ganh gorngv taux meih zoux nyei jauv. Maaih ziex dauh hnangv nor, butv baengc mbaih, nduov maaih ziex nyungc baengc, nduov dongh baamh mienh mv maaih qaqv, baamh mienh maiv lamh hnamv dorngx, mv baac Ziouv zorc longx nzengc. Ziouv se gorngv horpc nyei, meih ganh zorc duqv nyei, meih ganh haih zoux duqv nyei. Mv gunv yie mbuo mv maaih qaqv ndongc haaix, mv baac yie mbuo sienx, yie mbuo yaac hiuv gorngv meih maaih qaqv wuov dauh. Ziouv aac, tov Ziouv oc, korv-lienh ninh caux ninh nyei hmuangv doic, nduov orn ninh mbuo nyei hnyouv yaac horpc nyei. Tov Ziouv bun ninh nyei baengc haih mv lauh longx daaih hnangv nor. Dorh ziqc Ziouv oc. Jiex mingh wuov deix da'nyeic wuov dauh yaac nduov ninh benx yiem jiex zei guoqv benx dorn-luqc nduov, ninh butv-juangv. Ziouv aac, fih hnangv nyei, butv-juangv yaac nduov benx pou-tong nyei jauv, mv baac maaih deix za'gengh kouv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yaac nduov tengx ninh horpc nyei zorqv nqoi ninh nyei butv-juangv nyei baengc, tengx ninh haih duqv longx daaih. Jiex mingh jiex daaih goux ninh ganh nyei hmuangv doic, ninh ganh nza'hmien fai jiu-baang doic la'haaix yaac zeiz. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Weic laengz zingh Ziouv. Bieqc la'kuqv yaac fuqv fin-saeng ninh ih ndorm ninh youv jiex jauv yiem ninh mbuo biauv cuotv jauv daaih. Ndiev yie mbuo naaiv mangc fin-saeng die. Fin-saeng die ganh ninh duqv mienh mbuox heuc zanc hiaangx fin-saeng hnamv daaih maaih camv nyei hiuv duqv ninh, mv baac maaih camv nyei yaac mv hiuv. Mv baac ninh za'gengh yietc dauh dongh wuov hnamv mbuo mienh, nduov siev ninh nyei maengc weic mbuo mienh. Ih zanc ninh duqv 100 lengh hnyangx aqv, duqv 102 hnyangx aqv. Liuz, Ziouv aac, tov Ziouv oc, yaac nduov laengz zingh ninh, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh. Yie mbuo benx ninh benx yietc dauh dongh wuov orn yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor tov haaix nyungc aqv, Ziouv aac, weic zuqc sienx fim ninh maaih, nduov orn hnyouv nyei jauv ninh maaih, ninh nyei ziangh seix fu-sux Ziouv ninh maaih mi'aqv. Yie mbuo gengh haih laengz zingh Ziouv weic ninh hnangv. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en. Liuz aengx tov Ziouv tengx jienv nduov mbuo dienx taaih nyei gong naaiv, korv-fiqv nyei yie mbuo ganh yaac maaih camv dauh mv duqv mingh, mv baac maaih naaiv nduov Zanc Fei fin-saeng, Wuonh Ceng fin-saeng, nduov Nyutc Sinx fin-saeng mbuo, Jiem En fin-saeng mbuo, nduov Fuqv Orn Orqc fin-saeng mbuo, maaih camv dauh nyei gorngv nzengc, mv baac caux jienv mbenc naaiv mbuo yiem Taiv deic mingh taux Korng Laan, mingh taux Wang Pai, aengx yiem Zingh Haiv deic lo haaix. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx ninh mbuo mingh ndaamv-jauv nyungc-nyungc longx nyei, goux jienv ninh mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong yiem naaiv norm wuic, yiem naaiv deix ziex norm dorngx nyei, tengx jienv zunh doz nyei fin-saeng, maaih qaqv nyei zunh doz. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong dorh ninh mbuo mbenc wuic nyei mienh, orn hnyouv nyei mienh, zoux zingh ginx nyei mienh, caux jiu-baang doic. Yaac tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih duqv aengx sienx Ziouv jaa henv jienv faaux. Liuz tov Ziouv yaac tengx jienv hnamv jienv maaih deix mienh muoz dongh maiv gaengh sienx nyei, haih duqv mingh nziaauc mingh mangc. Liuz tov Ziouv ganh koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo yaac haih duqv zipv Ziouv fih hnangv nyei, cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ziouv, tov Ziouv tengx. Liuz jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Nuqv Qiex Ndaa ninh yaac nduov ninh nyei hmuangv doic yaac caux jienv ninh ganh yaac nduov butv naaiv COVID liuz, Ziouv aac, yie mbuo maaih camv nyei ndongc haaix yaac mienh muoz camv daaih, maaih yietc dauh longx, maaih deix aengx butv, mv baac Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv nyei, Ziouv ganh maaih qaqv nyei. Tov Ziouv oc, tengx ninh mbuo haih longx siepv-siepv nyei, tengx ninh mbuo nyanc ga'naaiv yaac kuv nyei, mv lauh Ziouv haih longx nzengc aengx borqv jienv gong zoux mingh. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv. Jiex mingh aengx taux Muangx Zou fin-saeng yaac fih hnangv nyei, ninh nyei nduov gu'nguaaz yaac butv naaiv COVID nyei baengc liuz, Ziouv aac, fih hnangv nyei tov Ziouv oc, tengx jienv ninh mbuo haih duqv longx siepv-siepv nyei, aengx haih duqv mingh da'nqaang mingh doqc sou lo haaix nyei nyungc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Naaiv maaih deix yie mbuo yaac mv hiuv duqv, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei, dongh haaix dauh qiemx haaix nyungc tov Ziouv tengx oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Mbuo hnangv naaiv dorh ziqc Ziouv aqv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng duqv div mbuo daux gaux weic yietc zungv mienh muoz. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc, tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz dongh mv longx nyei fai maaih deix yaac duqv fiev daaih, maaih deix mv duqv fiev daaih. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv orqc. Hnangv nor mienh muoz yiem gorngv taux daaih dau waac naaic nyei orqc, yiem naaiv norm hlaax se ih muonz benx nqa'haav laai wuov muonz dongh mbuo oix daaih juangc jienv orqc, maaih waac naaic liuz aengx dau dongh jiex nyungc nyei jauv liuz ih muonz lengc jeiv nyei orqc, maaih zanc fin-saeng orqc, yiem Ndatc Nangh Se jiu-baang orqc, yiem Janx-Zei Guoqv nyei fin-saeng orqc, duqv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv buangh doic orqc. Hnangv naaic nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac longc orqc fin-saeng camv nyei yiem wuov. Hnangv nor ih muonz yaac fin-saeng oix maaih deix orqc lengc jeiv nyei, mbuo sienx Yesu nyei mienh mv baac aengx mv guangc nzengc dongh mbuo loz-jauv, aengx zorqv ziex nyungc nyei loz-sienx nyei jauv zorpc jienv orqc. Hnangv naaic nor, yiem ih muonz orqc, zanc fin-saeng oix daaih tengx mbuo porv mengh deix orqc, daaih njaaux deix mbuo fai daaih dau deix naaiv deix waac naaic bun mbuo haih za'gengh zorqv naaiv deix loz-jauv fai loz-sienx nyei jauv haih guangc nzengc orqc. Hnangv naaic nor, mv baac ndaangc orqc ih muonz Guoqv Lien fin-saeng oix dorh mbuo daaih orqc jiez gorn lengc jeiv nyei mangc gaax ih muonz maaih deix haaix nyungc waac naaic liuz aeqv, fin-saeng oix daaih dau orqc. Hnangv naaic nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun Guoqv Lien fin-saeng oc. Laengz zingh camv oc. Ndau wuov, laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv buangh liuz, yie hiuv duqv gorngv naaiv deix mbuo loz-hnoi zaangc mienv nyei jauv maaih camv nyei. Mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac simv duqv guangc orqc. Maaih deix za'gengh a'hneiv buangv hnyouv guangc nzengc. Ndau wuov maiv zeiz guangc hnangv laac, ninh mbuo zungv youx gau liuz guangc. Mv baac maaih deix naaic ndongc haaix yaac nyau jienv simv duqv guangc. Mv baac oix orn mienh muoz-doic nyei hnyouv gorngv ndau wuov mbuo za'gengh oix zuqc guangc naaiv, weic zuqc ndau wuov mbuo aengx sienx jienv mienv nyei jauv, aengx gorngv mbuo yaac benx Yesu nyei mienh nor, ndau wuov za'gengh mbuo bun nqoi ndau wuov loz-ngaengc waac maaih camv gau gorngv taux dongh wuov Tin-Hungh zunc wuov ziex fingx cuotv yiem Kaa^naa^an Deic-Bung nyei mienh naaic bun I^saa^laa^en duqv ninh mbuo nyei deic-bung yiem, laaix ninh mbuo ndau wuov sienx deix mienv, zaangc mienv nyei jauv, Tin-Hungh daaih zunc ninh mbuo cuotv orqc. Mv baac da'yietv joux se oix ndau wuov dau taux mienh muoz naaic, maaih deix oix naaic, maaih deix yaac oix hiuv duqv nyei gorngv taux daic mingh nyei mienh se aengx haih daaih nqaang nzuonx nyei fai? Liuz nor, bun yie sienx nor, yie hnamv daaih mv daan yie lorqc, ndau maaih camv dauh nyei sienx gorngv maiv daaih nqaang aqv. Zoux haaix nyungc maiv daaih nqaang? Weic zuqc ndau wuov Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo nyei, hnangv yiem ndau wuov Lugaa 16 zaang naaic, lengc jeiv nyei 27 taux 29 yiemc naaiv dongh Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh nyei jauv orqc. Mbuo maiv doqc mv baac mbuo gorngv taux liuz hnamv daaih naaiv deix Ging-Sou mbienc nyei dauh dauh yaac duqv haiz jiex nyei, maaih deix duqv doqc camv nyei. Liuz aeqv, ndau wuov butv-zoih mienh yiem baamh gen duqv njien nyei orn-lorqc haic, mv baac Laa^saa^latv ninh yiem baamh gen za'gengh kouv haic, mienh jomc mienh butv baengc, mv maaih nyanc hopv. Liuz mv baac nqa'haav laaix i dauh yaac zungv daic mi'aqv. Laa^saa^latv yaac daic mingh, daic ndaangc mingh nqa'haav, liuz wuov butv-zoih mienh yaac daic mingh. Liuz wuov nzunc hnoi butv-zoih mienh za'gengh yiem kouv haic nyei dorngx, yiem jienv wuov douz-koiv. Ninh mv maaih dorngx kaux aqv. Ninh jangx taux ninh nyei hmuangv doic, maaih corc maaih muoz-doic mv gaengh sienx, mv gaengh sienx Ziouv. Ninh tov Apc^laa^ham bun Laa^saa^latv daaux nqaang mingh box mengh, gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic heuc mv dungx caux ninh daic wuov, heuc oix zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nyungc orqc. Liuz mv baac Apc^laa^ham gorngv maiv haih. Ndau wuov yiem naaic, Apc^laa^ham yaac nyei fun naaic, Laa^saa^latv yaac maiv haih daaux nqaang mingh taux wuov, daaux nqaang nzuonx daaih, mingh yaac mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei dorngx yaac maiv haih duqv. Liuz se gorngv haih maaih mienh haih daaux nqaang, daic mingh haih daaux nqaang nyei nor, Laa^saa^latv mv zeiz hungh, duqv butv-zoih mienh mv zeiz hungh hec nyei, ninh ganh daaux nqaang nzuonx daaih mbuox fai? Ninh ndongc haaix zungv korv-lienh gau ninh nyei muoz-doic aqv, oix nzuonx daaih mbuox yaac mv haih. Ninh cingx daaih tov Apc^laa^ham bun Laa^saa^latv daaux nqaang. Mv baac naaiv Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei gorngv maiv haih aqv. Yiem baamh gen nyei wuov deix oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ih zanc nyei ziangh hoc naaiv se muangx Yesu mienh duqv lorqc, dongh zunh kuv fienx gorngv taux Ging-Sou nyei jauv mbuox mbuo wuov deix. Hnangv mbuo yie hnangv nor, yie Nduov naaiv benx Saadaan nyei jauv ninh yietc nyungc. Ninh zanc-zanc oix hnangv naaiv nduov mbuo oc. Mv kang yie doqc naaiv yiem da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang 15 yiemc ninh gorngv, hnangv naaic Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv, zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc duqv siouc aqv. Naaiv se nduov Saadaan nyei gong, Saadaan nyei bou yaac caux jienv Saadaan zuotc jienv Saadaan nyei gong zoux deix jauv. Ninh zanc-zanc oix lorz jauv daaih nduov mbuo. Liuz aeqv, nduov hnangv haaix nor nduov mbuo? Naaiv maaih camv nyungc gau, mv baac naaiv dongh naaiv mienh daic mingh naaic aqv. Ei mbuo loz-hnoi sienx mienv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo kungx gorngv da'faam maiv muonz wuov dauh daic mingh wuov dauh mienh aeqv, nzuonx daaih siou ninh nyei zorpc mienv aqv loh. Liuz nor haaix dauh yaac mbungh jienv hnyouv, zuov jienv nyei gamh nziex nyei, mv zeiz zuov hnangv mbuo a'hneiv, mv baac zuov jienv gamh nziex gau, gamh nziex maiv njormh muangx jienv mangc gaax orqc. Yie tov gorngv diqv dien nyungc zeiv nduov naaiv benx zien nyei jauv. Yie nyei die ganh aqv, ninh buangh, ninh hnangv nor ninh wuov zanc wuov ninh yiem Laauh deic nyei ziangh hoc, maaih dauh benx yie nyei domh nauz lorqc, ninh daic mingh wuov zanc hnoi nyei die mbuo mingh caux jienv fungc biopv ninh nyei sei. Wuov zanc se ninh mbuo yietc zungv yaac mv sienx Tin-Hungh nyei die, mv gaengh sienx. Liuz aeqv, ninh mbuo biopv liuz aqv, ninh mbuo ziouc, nyei die mbuo caux yiem wuov mbienx ninh mbuo taux da'faam maiv muonz aqv, nyei die naaic daaih hnyouv mv nangc kuh yiem ndongc haaix lorqc, ninh bueix jienv. Liuz aeqv, ninh gorngv, haiz ih muonz naaic ei sienx nyei jauv, ei mienv nyei jauv nor daaih nzuonx aqv, daaih domh nauz daaih nzuonx daaih siou ninh zorpc mienv aqv. Naaiv ninh maiv njormh benx, gamh nziex daaih liuz aeqv, ninh bueix jienv zoux gau ndaamv muonz jiex lorqc liuz, bieqc lungh ndorm hitv aqv, ninh ziouc haiz gorngv haiz maaih dauh lov nor, haiz koi gaengh ngaeqv dangh. Ninh gorngv daaih duqv naaic loh naaic nyei die gorngv. Liuz aqv, dangh liuz laaix dangh nyei haiz koi gaengh ngaeqv dangh, ninh bieqc daaih muangx jienv daaih dongh nyei domh nauz dongh ziangh jienv wuov zanc wuov ninh hnangv nor zoux mingh jiez sin ndaamv muonz aeqv, jiex deix ninh jiez sin mingh bungx liuz aengx nzuonx. Nzuonx daaih maiv dingh naaic hnangv, ninh aengx mingh wuov nzopv ninh nyei da'nzauc, yiem wuov nzopv, da'nzauc nzopv da'taanx nzopv da'hnyuotv wuov orqc, copv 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 deix. Muangx jienv daaih domh nauz zoux nyei jauv, aengx dangh ninh aengx zuov gau ninh gorngv nyei die, ninh gamh nziex maiv koi hmien, ninh zorqv suangx mbiorngz jienv orqc, gorngv koi ninh haaix yaac buatc ninh maiv doic koi. Nor aengx ninh zungv haiz la'kuotv mbongc mbongc nyei zoux gau aqv, dangh haiz kaenv jaang naaiv maiv zeiz lorh, maiv zeiz domh nauz, kaenv jaang benx dongh wuov maaih dauh yiem wuov muoz-doic, ninh yietv kaenv jaang ninh ziouc daaih gorngv, ov, naaic dauh lov naaic dongh mbuo ganh nyei mienh, mbuo ganh nyei muoz-doic dongh ziangh jienv maiv gaengh daic naaiv. Hnangv hnangv dongh naaiv aqv, se gorngv mbuo mv zaah gorn-baengx nor, mbuo daaih gorngv zeiz nyei loh. Dongh ninh nzuonx daaih siou liuz zorpc mienv aqv, mv baac za'gengh nor, mbuo zaah ninh gorn-baengx nor mv zeiz. Naaiv se mienv oix nduov mbuo nyei jauv, mienv oix zoux daaih haeqv mbuo nyei jauv ndongc haaix yaac naaiv benx dongh wuov yietc nyungc mbuo gamh nziex nyei jauv nor, mienv jiex jaax dorh naaic daaih haeqv mbuo. Hnangv naaiv yie tov bungx diqv dien waac meih mbuo muangx gaax oc, muangx gaax hnangv haaix nor oc, dien hnangv lorqc. It's sort of like you and the doctor are my family. I'll miss you when you leave. Miss me? I'm not going anywhere. Well, the doctor says you've recovered and you're able to leave. You'll be sent home tomorrow. Sent home? But I thought you would take care of me. Besides, I don't have a home. Naaiv mbuo haiz nor, wuov dauh dorn naaic daaih duqv 4-8 hnyangx nyei dorngx orqc. Muangx daaih daaih maaih dauh m'sieqv dorn orqc caux ninh gorngv waac orqc. Za'gengh nor wuov dauh dorn naaic ninh mbuo gorngv taux naaic dauh benx yietc dauh m'sieqv dorn duqv 23 hnyangx, 23 hnyangx nyei m'sieqv dorn, fai 20 hnyangx nyei m'sieqv dorn. Naaiv se gorngv baamh mienh ninh haih tiuv duqv qiex ndongc naaic wuov nyungc, mienv naaic maiv qaqv fai? Mienv naaic gauh maaih qaqv jiex weic zuqc Ging-Sou gorngv nyei mienv naaic maaih qaqv maaih lingc nyei. Maaih nduqc diuc ninh mv maaih qaqv, ninh mv haih hingh Tin-Hungh. Ninh nyei qaqv mv lomh Tin-Hungh, ninh maiv noic duqv Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaiv oc, nduov wuov, oix mbuox mienh muoz-doic gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh fai maiv sienx Tin-Hungh fai, mbuo daic mingh, maiv haih daaux nqaang nzuonx aqv, weic zuqc Tin-Hungh mv bun maaih qaqv, mv bun maaih lingc bun daic mingh nyei mienh haih daaux nqaang. Maaih deix gorngv sienx Tin-Hungh daaih nor, ndau wuov mv nzuonx aqv, maiv sienx Tin-Hungh naaiv maaih nyei oc. Za'gengh nor, mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnamv daaih ganh dauh Ziouv goux ninh fai? Tin-Hungh mv duqv goux nzengc nyungc-nyungc aqv fai? Mbuo mv hnangv nor sienx, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh goux nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv lungh, yiem ndau, yiem ndau-beih nyei dorngx nyungc-nyungc aqv. Ndau wuov Tin-Hungh goux nzengc hnangv naaiv. Sienx fai maiv sienx fih hnangv nyei, mienh daic mingh maiv haih daaux nqaang. Dongh nduqc diuc mbuo laaic aeqv, dongh ganh dauh mienh gorngv-baeqc nduov mbuo, mienv gorngv-baeqc nduov mbuo, zoux haeqv mbuo, mbuo cingx daaih za'gengh laaic duqv dongh naaic dauh mienh hnangv. Zien-zien ninh gorn-baengx naaiv se mv zeiz oc. Oc, naaiv nor, ndau wuov yie gorngv mbuo naaiv ndaangc dongh kang se gorngv ndau wuov, yie hiuv duqv gorngv ndongc haaix, dongh deix jauv ninh ndongc haaix gorngv daaih yaac gorngv taux dorngc oc, gorngv daaih mv mengh ndongc haaix, mv baac tov mv deix fin-saeng youz aengx caux jienv ndau wuov porv mengh deix oc, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv gauh camv deix. Laengz zingh oc. Laaix ndau wuov, se gorngv taux naaiv, yie haiz gorngv maaih waac naaic, weic haaix diuc oix zuqc daaih siou za'mienv, za'mienv naaic weic haaix diuc daaih maaih hnyouv eix leiz nyei. Za'mienv naaic zungv caaiv jiex mingh zungv daaih mv buatc aqv. Daaih nqaang daaih siou mingh za'mienv naaic siou zoux haaix nyungc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv lienh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih dau deix naaiv oc, waac naaic mienh muoz gauh camv nyei mbuo mienh nyei fingx fai Esie mv bung naaic domh mienh ong-taaix kungx gorngv janx-daic haeqv fu'jueiv hnangv. Hnangv naaic ziouc zoux bun fu'jueiv gamh nziex gorx, haaix zanc yaac gamh nziex janx-daic, janx-daic daaih haeqv, dauh nzuonx daaih haeqv. Hnangv naaic norm deix gamh nziex nyei jauv naaic siou jienv yiem gorngv-famv. Mv baac yiem Europe wuov bung, Meiv Guoqv bung fai yiem Janx Mba'zorng Hlang wuov bung naaic, ninh mbuo mv gorngv janx-daic haeqv fu'jueiv. Hnangv nor fu'jueiv mv gamh nziex janx-daic fai gorngv daic mingh nyei mienh aengx haih nzuonx daaih haeqv fai oc. Naaiv se benx pou-tong haaix jangx guv lienh fin-saeng gorngv nor oc, zinh ndaangc weic zuqc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, Ging-Sou nyei waac mv gaengh duqv mbuox taux zien leiz zien jauv oc, mbuo jiex naaic zuqc m'deix loz nyei jauv oc, dongh mbuo sienx loz nyei jauv naaic siou yiem jienv gorngv-famv oc. Mv gunv ih zanc mbuo daaih sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo maiv kangv goiv yienc mbuo nyei gorngv-famv, maiv kangv goiv yienc mbuo nyei sienx nyei loz-jauv oc. Dongh mbuo daaih sienx liuz Tin-Hungh, horpc zuqc muangx, horpc zuqc gan Ging-Sou nyei waac, dongh Ging-Sou gorngv daaih nyei zien jauv aqv. Mv baac mbuo maiv kangv goiv, ziouc se aengx siou jienv yiem gorngv-famv, ziouc se aengx siou jienv yiem hnyouv. M'daaih dangh ninh haih nzuonx nyei fai oc, daic mingh nyei lingh wuonh fai mbuo heuc wuonh mbaeqv fai oc, hungh hec gorngv pou-tong mienh gorngv heuc wuonh mbaeqv, wuonh mbaeqv a'hneiv nzuonx aqv oc. Daaih dangh naaiv daaih haih block aqv, naaiv daaih a'jang fin-saeng gorngv ngaenx, mv zeiz mv baac mienh koi mv baac dongh naaic, dongh naaic fai nauz tiux ndau wuov njongc gorn fai tiux wuov ndau caeng dangx block oc. Naaiv ninh daaih aengx lorz daaih lorz nyanc loh oc, la'miu mingh wuov lorz ga'naaiv nyanc yie wuov, caeng dieh caeng dangx fai haiz mbui aanx gorngv naaic daaih dongh naaic aqv. Haaix nyungc mbuo yietc daaih maaic bun naaic deix, haaix nyungc mbuo daaih maaic gorngv, ov, naaic daaih dongh daic nyei dauh nzuonx daaih. Hnangv nor mienh muoz mv baac ih muonz dongh wuov mbuo buatc taux Ging-Sou, yietc nyungc Ging-Sou duqv dengv taux oc, bun mbuo buatc taux gorngv Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh oc. Se gorngv naaiv dauh butv-zoih mienh dongh ninh haih nzuonx duqv, ninh mv hnangv nor gaanv nzuonx daaih mbuox ninh mienh muoz fai? Liuz yietc nyungc bun mbuo hnamv taux mienh muoz hungh hec nyei oc. Naaiv se bun mbuo hnamv taux nyungc zeiv oc. Se gorngv daic mingh nyei wuonh mbaeqv, daic mingh nyei lingh wuonh aengx haih nzuonx daaih, mbuo hnamv mangc gaax se gorngv dongh wuov deix dongh ninh mbuo zuqc daix, zuqc mienh caa, zuqc mienh mborqv daic, zuqc mienh janx-zaqc buonv daic fai dongh wuov hnangv ziex dauh dongh ninh mbuo zuqc mienh zoux hoic daic. Se gorngv zuqc zoux daic naaiv dauh, se gorngv ninh haih nzuonx, mbuo hnamv daaih ninh mv nzuonx daaih, hnangv mbuo gorngv nor, mbuo mienh waac gorngv jaauv siou fai nzuonx daaih zoux haeqv, nzuonx daaih baeng, nzuonx aengx zorqv wuov dauh nyei maengc fai? Ninh haiz mv gaanv nzuonx daaih liuc leiz orqc, zeiz nyei fai? Mv baac bun cing mbuo buatc taux gorngv naaiv Ging-Sou gorngv, jang mbuo buatc taux naaiv dauh butv-zoih mienh, ninh ndortv ninh nzuonx seix mingh, ninh daic mingh, ninh ndortv yiem wuov deic nyuoqc, ninh oix nzuonx mingh mbuox ninh muoz-doic, ninh zungv oix nzuonx daaih mbuox ninh muoz-doic, mv baac ninh maiv haih nzuonx aqv. Hnangv naaiv mbuo buatc taux zien leiz, zien leiz yiem Ging-Sou nyei waac fai dongh mbuo a'jang yie duqv gorngv taux nyei nyungc zeiv bun mbuo hnamv taux mienh muoz hnamv, hnamv, seix hnamv mangc gaax orqc. Gorqv-kaeqv hnangv nor, mv duqv hnangv nor. Yie maaih, yie gorngv maaih deix ประสบการณ์ nyei lorqc, deix jauv naaic nor se zinh ndaangc naaic mbuo sienx naaic, haiz gamh nziex daaih nor nziex normh ganh haiz mv benx hiuv orqc. Baac mbuo mienv, mbuo yaac mienv haih zoux deix sic nduov mbuo nyei weic zuqc mienv naaic nduov mienh, ninh nyei mbuox daaih nduov mienh zoux deix sic. Hnangv naaiv laah mbuo bun diqc daaih fin-saeng gorngv borqv jienv mingh liuz dangh mbuo mangc nqa'haav mangc. Nor zanc-zanc fin-saeng aac, zanc-zanc fin-saeng aengx mangc gaax maaih hnyungv aengx dengv taux naaiv kang fai aengx maaih hnyungv daaih porv mengh bun deix orqc, bun mbuo aengx duqv buatc taux naaiv kang orqc. Ndau wuov yie gorngv janx-daic aengx nzuonx la'haaix fai mbuo wuonh mbaeqv nzuonx la'haaix, yie mv nangc toux deix jauv, mv baac yie sienx gorngv, yie sienx, mbuo sienx Yesu daaih nor, mv maaih wuonh mbaeqv haih daux nqaang. Mbuo Ging-Sou gorngv nor, mbuo sienx Yesu mienh daic mi'aqv, mbuo haih nangh nyei. Aengx mbuo yaac nqa'haav laai hnoi mbuo yaac duqv nangh daaih, mbuo yaac caux jienv Yesu daaih naaiv baamh gen. Ging-Sou nor gorngv mbuo sienx Yesu mienh nyei haih nangh nyei, mv baac gorngv mbuo nyei wuonh mbaeqv nor, mv maaih aqv. Yie jangx deix gorngv, mv baac yie gorngv mbuox mbuo yietc zungv kauv hoqc mienh gorngv, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv hnamv taux mv deix jauv. Mbuo mv hnamv taux naaiv haih daux nqaang fai haih maaih naaiv. Yietc zungv longc gorngv mv maaih. Yie hnamv nor gorngv mbuo sienx Yesu mbuo zungv duqv mbuo dangx, mbuo zorng dangx qiex maiv qiex tauv liuz mbuo nyei lingh wuonh, Tin-Hungh siou mi'aqv, mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mbuo baamh gen ndongc naaiv la'nyauv, ndongc naaiv la'hlopv naaiv, mbuo corc aengx nzuonx naaiv daaih zoux haaix nyungc nyei aqv? Mbuo wuov njien-youh nyei dorngx, baengh orn nyei dorngx, mbuo a'hneiv mingh caux Ziouv Yesu yiem orn-lorqc huingx nor. Ging-Sou gorngv nor, mbuo ih zanc mingh yiem jienv orn-lorqc huingx, mbuo mv zuqc daux nqaang daaih naaiv, aengx qiemx zaeqv. Yie haiz maaih mienh gorngv taux torqv saeng nyei jauv. Ninh mbuo oix torqv saeng daaih benx haaix nyungc? Yie gorngv mbuo Yesu mienh mbuo mv zuqc torqv saeng. Yiem wuov tin-dorngh gauh nzueic jiex, gauh yaauc jiex, gauh kuh yiem jiex, oix nyanc duqv, mv nyanc duqv, yietc hnyangx ziangh ziex torngx biouv nyei. Ndiangx norm yaac zoux duqv ndie. Hnangv nor nyungc mbuo wuov haaix jaax gauh yaauc naaiv nor, mbuo nzuonx naaiv daaih siouc deix jauv zoux haaix nyungc? Yie gorngv taux mbuo mienh nangh daaih. Yesu yaac gorngv mbuox sai-gorx mbuo gorngv mbuo caux yie mingh yiem orn-lorqc huingx, zuov jienv, zuov Ziouv Yesu daaih siemv liuz, dongh sienx naaiv deix mingh liuz, aengx caux jienv ninh daaih siemv liuz nor, nqa'haav laai nzunc nor se daaih siemv zuiz. Mouz mienh mingh buangh wuov siemv zuiz njien naaic se mienh oc, mv zeiz mienv. Mbuo sienx nyei mienh, mouz mienh mingh buangh siemv zuiz njien se daaih duqv mingh tin-dorngh mv duqv m'hnoi se daaih domh hnoi, domh m'zanc se daaih hiuv. Liuz nor ih zanc nor mbuo wuonh mbaeqv mbuo mv hnamv taux da'nqaang aqv. Hnangv jangx wuov daaih fin-saeng gorngv nor, mbuo zaangc guenx mienv mingh, maaih aax haaix nyungc mbuo gorngv ni, bung baav mienh gorngv ni, bung baav mienh gorngv dongh naaic aqv mborqc. Bung baav mienh gorngv mblae la'haaix nyei. Mbuo ngorc famv mingh guenx mingh nor, mbuo maaih aax haaix nyungc nor mbuo mingh laaic deix pli plaaix, za'gengh nor mv maaih lorqc. Gengh mv maaih nduov lingh wuonh mbuo sienx Yesu mienh mbuo lingh wuonh naaic mbuo a'hneiv mbuo mingh caux Ziouv yiem hnangv, mbuo mv mbu'lorqc naaic, mv mblae naaic. Aengx nduov mbuo gorngv taux mbuo, yie ziouc gorngv ndaauv dien nduov, mangc hnoi jauv yaac mv maaih, yaac mv zuqc mangc hnoi. Hnoi-hnoi naaic Tin-Hungh nyei hnoi naaic Tin-Hungh naaic longx nzengc mi'aqv. Mbuo mangc taux Tin Deic Douh da'yietv zaang da'nyeic zaang ninh daaih mbuox nzengc mbuo mi'aqv. Hnangv hnoi Tin-Hungh zoux haaix nyungc, juqv hnoi Tin-Hungh dingh gong, 7 hnoi, wuov hnoi nduov Tin-Hungh ceix fuqv nyei hnoi, mbuo mangc mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo mangc naaic nor, mbuo gorngv taux mv deix hnoi nor, mbuo yaac mv zuqc mangc hnoi, mbuo yaac sienx Tin-Hungh hnangv hnoi yaac longx, hnangv hnoi yaac baengh orn nyei, mbuo yaac guaix naaic mbuo ganh nyei hnyouv hnangv lorqc. Mbuo ganh nyei hnyouv guaix gorngv mv longx nor, daaih mv longx hnangv. Mbuo mienh naaic loz-hnoi domh mienh njaaux gorngv, wuov ninh mbuo buatc nangh jieqv mv baac ninh mbuo gorngv, ov, naaic ninh mbuo mv buatc nangh jieqv, ninh mbuo buatc duqv taanh. Mbuo mienh naaic yiem hnyouv hnamv aqv, wuov mv zeiz, ga'sie buatc mv duqv nangh jieqv nor, mbuo zaangc mienv ga'sie buatc mv duqv nangh jieqv nor, ninh mbuo heuc, ov, yie buatc duqv taanh. Hnangv nor gorngv liuz longx aqv ga'naaiv. Mbuo yiem hnyouv hnamv hnangv nyei, mv zeiz gorngv za'gengh zien maaih gorn maaih baengx nyei jauv. Maaih gorn maaih baengx nor, mbuo buatc wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau da'yietv hnangv nor, da'nyeic hnangv nor, zeix haaix nyungc naaic mbuo buatc nzengc mi'aqv. Yie aengx gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh naaiv, maiv mangc cim, maiv jouh cim, maiv maaih nduov, jorqc nduov mbuo nyei loz-jauv naaic mbuo guangc mi'aqv. Mbuo zuangx ga'naaiv nor gorngv, oix zuqc nduov, haaix hlaax zuangx gauh longx, haaix hlaax zuangx se butv gaeng. Lorz haaix naaic mbuo loz-hnoi naaic mingh nzaaux deix jauv daaih, zuangx ga'maeqc naaic butv gaeng naaic se laaix meih haaix hlaax haaix hnoi daaih zuangx saa, mingh gorngv deix jauv nduov zeiv-fun lorz haaix nyungc. Liuz zien naaic nduov gaeng naaic meih mv doqc ninh daaih butv nyei. Ninh zuangx nziouv zuangx zaih hnoi baav mv benx nyungc. Lorz haaix mbuo Yesu mienh mv longc naaic oc. Liuz taux nduov, gorngv taux, yie gorngv taux wuov, yie corc haiz nyei maaih mienh gorngv, dorh jienv mingh gemh naaic, mingh mbatc mbiauz mingh gemh lorz haaix naaic, meih laaix meih dorh jienv jauv-jaux, dorh jienv orv se daaih mbuo buangh mv duqv orv, mv duqv, mbuo oix buatc nyei orv se mv duqv buangh, laaix meih dorh jauv-jaux lorz haaix maaih mienh corc longc naaic. Ih hnoi mbuo yaac mv longc aqv. Mbuo mv mangc naaic aqv. Mbuo mangc mbuo, maaih deix gorngv cuotv jauv douh, cuotv jauv mv horpc. Mbuo ih hnoi mbuo cuotv jauv mv horpc se daaih mv haih buangh orv lorz haaix maaih ziex nyungc sienx Yesu mienh naaic sienx liuz mv baac mbuo mv guangc ninh mbuo nyei nqorngv-famv, daaih hnamv loz-hnoi nyei, loz-hnoi nyei hnamv daaih longc wuov. Maaih deix yaac mangc maengc. Mbuo yiem ganh norm deic-bung se wuov, Janx heuc casino wuov, go diqv dien naaiv, yie mbuo yiem mbuo yiem wuov bung naaic fatv nyei, mv go. Maaih deix mingh muangx lengh jauv taux aqv. Maaih deix gorngv ninh nyei cuotv seix hnoi nor, ninh oix mingh seix gaax ninh nyei maengc. Hnangv hnyangx yaac daaih seix nyei. Hnangv hnyangx yaac cuotv seix hnoi nor, ninh mingh ndiev casino, mingh wuov nqamv ndouv zinh aqv. O, yiem Meiv Guoqv naaic, wuov casino naaic hlo haic. Mbuo mingh nqamv mingh ndouv zinh, zorqv nyaanh dapv jienv nor, deix ninh ndortv nor ndortv camv nyei. Ninh mbuo mingh seix ninh mbuo maengc, ninh mbuo seix ninh mbuo maengc nor, ninh mbuo, yie hnamv gorngv, ninh mbuo, yie buatc ninh mbuo maaih deix naaic, mingh seix ninh mbuo maengc naaic, nqamv naaic, janx machine naaic yietc norm zorngh, mbuo zorqv nyaanh bornx jienv dapv jienv mbuo nqamv, ninh cuotv, maaih wuonc nor, cuotv camv nyei bun mbuo nor. Hnangv nor nor ninh mbuo mingh hlorpv jienv norm ongx, hlorpv jienv norm jangv naaic, machine naaic, nqamv, ninh hnamv haic, cuotv nyaanh bun ninh la'haaix. Yesu mienh mingh zoux naaic, yie buatc naaic, mv zeiz tengx meih nyei jauv nyei. Yesu mienh mv zoux naaic. Yesu mienh oix zuqc simv nqoi deix jauv, lemh nyungc biauv mbuo zungv zuqc nangc mingh aqv. Yie mbuo mv bung nor maaih yietv maaih nyeic nyei, mbuo mingh mv baac wuov mangc gaax meih mingh lorz haaix nyungc, mv zeiz daaih dangh gorngv bieqc norm biauv bieqc mv duqv. Yie mbuo mv bung nor janx nor, ninh mbuo maaih deix hnangv mbuo mingh lorz mienh ni, mbuo mingh lorz doic lorz haaix ni, lorz haaix nor mbuo mingh duqv nyei, mbuo mingh maaih yietv maaih nyeic nyei. Liuz yie camv jienv gorngv taux wuov, mbuo mv dungx seix maengc, mv dungx seix mbuo maengc, Tin-Hungh seix mi'aqv. Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh zeix daaih. Yie loc gorngv duqv camv nzunc yiem jiu-baang gorngv, maaih deix mienh, gox mienh, oix dangx qiex mv dangx qiex nor, ninh mbuo gorngv se gorngv, naaic ninh dorh haaix dauh dauh mv gaengh nzuonx daaih mangc ninh, ninh siev haaix dauh dauh mv gaengh duqv mangc ninh, ninh daaih mv dangx qiex wuov. Yie gorngv naaic loz-waac mv zeiz, naaic mv zeiz Ziouv Yesu gorngv zeiz. Ziouv Yesu gorngv, Tin-Hungh zeix ziangx mbuo. Ging-Sou gorngv nyei, Tin-Hungh zeix ziangx mbuo, ndorqc ziangx mbuo nyei maengc, hnangv hnoi dangx qiex daaih dangx, mv dangx ninh mv dangx. Mbuo mingh gorngv ninh dorn, ninh siev mv duqv da'nqaang daaih mangc ninh, daaih mv dangx qiex, daaih m'zing njipv la'haaix, mingh gorngv deix loz-hnoi jauv nyei. Nor yie gorngv mv maaih aqv. Mbuo yietc zungv kouv hoc mienh deix jauv naaic mv maaih aqv. Mbuo jiex mi'aqv, jiex liuz jiex nqoi aqv. Mbuo sienx Ziouv daaih nyei aqv. Liuz mbuo mv duqv longc naaic loz-leiz. Naaiv yie baac gorngv cou nyei mv haih duqv gorngv muonc. Yie gorngv taux mbeix, mbeix yaac mv zeiz tengx mbuo nyei jauv. Mbeix yaac loz-hnoi wuov norm ziangh hoc nor se mbuo buatc wuov Yesu, mbuo yaac buatc Yosepv mbuo nyei gorx, mbuo zunc ninh maaic ninh mingh orqc, ninh yaac wuov mingh tengx Mbo^ti^faa gox mbeix mienh. La'haaix deix mbuo yaac buatc nyei. Wuov norm ziangh hoc nor se yaac maaih nyei. Ih jaax nor mbuo longc Ging-Sou gorngv aqv, mbuo mv nangc longc naaic mbeix jauv naaic. Se gorngv mbuo wuov hnoi mbuo haiz mienh gorngv taux deix haaix nyungc nor, hitv deix hmuangx mbuo yaac mbeix, fai mbuo ganh gorngv taux mbuo yaac mbeix. Liuz nor mbuo gorngv haaix nyungc camv yiem mbuo nyei maengc camv nor, mbuo mbeix wuov diuc jauv camv. Mbuo maaih deix gorngv mbeix duqv cing haic. Se dongh wuov mbuo lamh nyei hitv mbeix nor ninh gauh cing, se gorngv maaih deix njormh ndo hitv mbeix buatc nor gauh ndo. Hopv mbeix jauv yaac loz-hnoi yaac maaih nyei. Ih jaax hnoi mienh haaix dauh ba'laqc dengv mbeix haic nor, yie mbuo yaac buatc dauh naaic jiex ndaangc mi'aqv. Ging-Sou yaac gorngv nyei, wuov mbeix mbeix se benx nyungc zeiv hnangv naaic, hoic yie mbuo hnangv. Mv zeiz longx nyei jauv, mv zeiz tengx mbuo nyei jauv. Mbuo hnamv taux wuov mbeix mbeix jauv se mienh muoz mbuo ih ndorm mbuo hoqc liuz, ih ndorm mbuo hoqc liuz mbuo, ih hnamv mingh mbuo yaac mv nangc longc mbeix. Mbeix mbeix se mv tengx mbuo haaix nyungc, mv tengx mbuo haaix dauh aqv. Mbeix buatc maaiz lekv wuov. Maaiz lekv naaic hoic mbuo ndortv ziex baeqv zeiv, ziex baeqv nyaanh, ziex cin nyaanh laaix mbuo mbeix nduov mbuo. Mbuo ganh oix daaih mangc zaqc mbeix, mbuo nduov heuc mangc zaqc wuov. Ziex naaic mbeix gorngv se mbeix buatc nor nor liuz, ninh ganh njiec qaqv bae loh. Njiec qaqv bae gorngv norm ninh norm mbeix naaic haaix nyungc lekv, haaix nyungc nor lekv nor, njiec qaqv oc. Ninh ganh cuotv, ninh ganh oix ndortv nyaanh daaih mangc gaax hoic mbuo ndongc naaic. Naaiv yie gorngv cou nyei. Liuz mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac guangc mi'aqv. Mbuo yaac mv sienx naaic mbeix, mbuo yaac mv sienx gorngv mbuo mbeix buatc haaix nyungc naaic zien haic. Mbeix mbeix wuov, gorngv meih yietc zei gorngv, meih mbeix liuz yietc zei gorngv nor, yietc zei oix mbeix. Yie ganh nor zinh ndaangc nor yie mbeix buatc, yie mbeix buatc nor ngongh caux zangx naaic daaih zunc mbuo, daaih haeqv mbuo nor, njang hnoi nor buatc ganh norm laangz mienh ziangx. Mv baac nqa'haav yie guangc mingh. Aav naaic mbeix mbeix hnangv nor yie guangc liuz mv haiz maaih haaix nyungc. Mbeix mbeix jauv naaic mv tengx haaix nyungc yie. Liuz nor, naaiv se hoqc siepv nyei, gorngv siepv nyei. Ih naaiv mingh mbuo buatc guaix, deix duqv gorngv buatc guaix oc, gorngv taux guaix, mv maaih lorqc, mv maaih hnangv naaic lorqc. Tin-Hungh mv guaih bun nyungc mbuo mv baac mienv ninh haih zoux nyei, mienv haih benx, mbuo mienh waac heuc juov benx ziepc huaax. Tin-Hungh haih zoux ninh, ninh gorngv ninh haih zoux nyei, mv baac ninh mv ndongc Tin-Hungh. Mienv naaic haih benx huaang-nyinz nyei, haih zoux huaang-nyinz nduov mbuo nyei. Ninh nduov duqv zuqc nor, liemh Yesu mienh nduov nor, liemh mbuo sienx Yesu mienh nduov. Ging-Sou gorngv, mbeix mbeix jauv, mienv nyei jauv se daaih hnangv jangx wuov, samx dauh fin-saeng gorngv taux, m'deix mbuo bieqc siang mi'aqv, mbuo m'deix naaic loz-sic hnangv, mbuo lueic mv gorngv, mbuo lueic mv jangx, lueic mv nzamc, mbeix mbeix nzuangv nzuangv hnangv nor yaac, mbuo ganh lungh hnoi nzamc liuz lungh muonz mbeix. Maaih deix mbuo mv nzamc, mv baac mbuo haiz hnoi mbuo haiz mienh gorngv deix diuc jauv, diuc muonz mbuo mbeix naaic. Nor yie nduov, yie maaih gauh camv naaiv lorqc, mv baac yie tov longc mbuo naaiv ziangh hoc hnangv maaih ganh dauh fin-saeng zuov jienv, yie gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov laengz jienv nyei mbuo daaih taux naaiv norm hoc dauh gorngv taux nzuonx seix mingh nyei mienh aengx wuonh baeqv aengx haih nzuonx nyei fai, lingh wuonh aengx haih nzuonx nyei fai, mbuo bun cing gorngv mv haih nzuonx aqv, mv haih nzuonx aqv. Aengx daaih gorngv, aengx daaih ninh mbuo heuc hnyouv aengx daaih nzuonx daaih cuotv seix siang yaac mv haih oc, mv haih aengx daaih nzuonx daaih cuotv seix siang. Hnangv nor mbuo mangc gaax Zanc Fin fin-saeng aengx maaih deix nyungc dengv taux naaiv norm hoc dauh oc. Laengz zingh fin-saeng, bun taux yaac laengz zingh duqv haiz fin-saeng die duqv dengv taux mienh nzuonx seix mingh aengx haih nzuonx nyei fai? Mbuo yaac duqv haiz mi'aqv. Yaac duqv haiz zanc-zoih fin-saeng duqv dengv taux mba'mbeix nyei jauv, guai nyei jauv. Mv deix naaic yietc zungv naaic mbuo yaac duqv haiz mi'aqv. Mv baac yietc nyungc se yie hnamv taux gorngv weic mbuo loz-hnoi weic zuqc mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei loz-maengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei maengc naaic daaih mienv longc gau daaih lauh daaih ndaauv mi'aqv. Mienv morh mienv limc, mbuo daaih morh daaih ndaauv mi'aqv. Liuz yietc zungv dongh mv deix mienv nyei jauv, mienv nyei fiem-fingx nyei jauv mbuo nzaaux daaih siou daaih yiem jienv mbuo nyei ngorngh-famv. Mv baac se yie hnamv taux gorngv ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu mienh naaic, maaih deix laaic ninh mbuo sienx liuz ninh mbuo yaac za'gengh guangc nzengc mi'aqv. Mv baac maaih deix laaic ninh mbuo sienx liuz ninh mbuo yaac guangc mv duqv nzengc mv deix jauv. Hnangv naaic dongh yie maaih, yie oix maaih yietc yiemc Ging-Sou yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to yiem da'hmz zaang 17 yiemc Ging-Sou nor zuqc gorngv mi'aqv. Ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih mi'aqv. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv yietc zungv mbuo guangc mienv liuz mbuo sienx Yesu daaih, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, naaiv yietc zungv laaix mbuo bun loz nyei nyungc-nyungc bun ninh jiex nzengc mi'aqv. Mbuo yietc zungv laaix mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei maengc ziangh yiem seix zaangc fai mbuo jaa-dingh, jaa-dingh jaa-houx yiem hmuangv doic nyungc-nyungc mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mi'aqv. Ninh mbuo mv haih aengx daaux nqaang daaih sienx mv deix jauv. Yie hnamv taux, yie hnamv taux hnangv naaic, weic zuqc yie hnamv taux gorngv weic zuqc mbuo ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo ih jaax hnoi sienx Yesu mienh mbuo corc aengx maaih sienx mv deix jauv, sienx taux mbuo, sienx daic mingh nyei mienh aengx haih nzuonx daaih haeqv mbuo, fai aengx sienx gorngv daic mingh nyei mienh aengx nzuonx daaih siou zaux mienv. Naaiv jang fin-saeng die gorngv jienv mingh wuov, yie hnamv daaih yie oix naaic gorngv hnamv daaih mbuo yietc doic mienh gorngv daic mingh nyei mienh aengx daaux nqaang nzuonx siou zaux mienv, se gorngv yietc norm zaux mienv cemv deix, yietc norm zaux mienv cemv deix nie hnamv daaih, mbuo naaiv nor nyiex duqv dorngx oc. Nzaaux mv nzengc aqv, nzaaux mv nzengc. Siou zaux mienv naaic mbuo oix zuqc hnangv naaic siou mv zeiz. Yietc norm zaux mienv cemv deix, yietc norm zaux mienv cemv deix, hnangv daaih mbuo yietc doic mienh caaiv mv hiuv duqv mbuo ziex cin mbuo ziex waanc norm zaux mienv cemv deix nie daaih hnangv daaih mbuo zungv nyiex yaac nyiex mv dongz, ndaam yaac ndaam mv dongz. Hnamv daaih laaix daaih mbuo yietc zungv laaix mbuo Iu-Mienh mbuo nyei leiz-fingx daaih nyei jauv daaih mbuo sienx jienv daaih siou yiem mbuo nyei ngorngh-famv. Weic zuqc mbuo loz nyei jauv daaih mbuo jiex mv nzengc, yie daaih hnamv daaih naaiv nor, yie nyei jauv se yie dengv diqv dien oc, dengv diqv dien taux naaic oc. Mv yangh jauv camv, yangh jauv camv, siou kouv haic daic mingh siou jienv mingh. Meih ตุรกี zuqc mingh taux nyei, Janx-Zei Guoqv yaac mingh taux nyei, Zong Guoqv yaac taux, meih hnangv haaix mingh siou nzengc. Yangh jauv camv nyei mienh naaiv gengh daic mingh naaiv kouv haic oc. Nor bun cing oc, laengz jeiv nyei mienh muoz, mbuo buatc taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh aac, sienx Tin-Hungh nyei mienh aac, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, loz-jauv mbuo oix zuqc guangc nzengc. Mbuo oix zuqc longc nyei se longc Ging-Sou njaaux nyei waac, longc Ging-Sou dengv daaih nyei zien waac, dongh mbuo oix zuqc nanv wuonv, dongh mbuo oix zuqc muangx se dongh Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz mbuo nyei loz-sienx nyei ziangh hoc dongh mbuo ziouc se aengx, dongh wuov mbuo zinh ndaangc zuqc haeqv zuqc ndoh jienv, mbuo ziouc se aengx bun loz-jauv aengx ndoh jienv mbuo nor, bun cing nor mbuo gengh mv duqv bungx nqoi. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Dongh deix loz-jauv mbuo oix zuqc guangc nzengc. Maaih ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo duqv dau. Laengz jeiv nyei oc, wuov gu'lienh fin-saeng duqv jiez gorn yietc norm hoc dauh nzuonx seix mingh nyei mienh, wuon mbaeqv aengx haih nzuonx nyei fai? Mv haih nzuonx nor oc. Dongh ih zanc ndaangc Yesu oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc nor mv haih nzuonx aqv. Mv baac dongh Yesu nzuonx daaih da'nyeic nzunc nor, mbuo yietc zungv aengx caux jienv Yesu nzuonx daaih. Hnangv naaic nor se dongh nqa'haav laai wuov norm hnoi Yesu nzuonx daaih da'nyeic nzunc, Yesu nzuonx daaih dingc zuiz, wuov norm hnoi aengx caux zipv yietc zungv sienx ninh nyei mienh wuov deix, wuov norm hnoi mbuo aengx duqv nzuonx daaih hnangv naaic nor. Mv baac aengx nzuonx daaih zoux haeqv mbuo fai benx mienv nzuonx daaih fai mv haih oc mienh muoz. Hnangv nor mbuo zuqc nanv wuonv Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaic jangx Ging-Sou nyei waac yaac duqv dengv liuz mbuo, ziex yie duqv gorngv deix bun mbuo hnamv taux oc, gorngv se gorngv nzuonx seix nyei mienh aengx haih nzuonx daaih nor, dongh wuov zuqc hoic daic wuov deix mienh ninh oix nzuonx daaih hoic, oix zoux haeqv fai hoic dongh wuov zoux daic ninh wuov deix mienh nor. Hnangv naaic nor se bun mbuo hnamv longx. Liuz aengx fih hnangv nyei, hnangv naaic nor yiem naaiv aengx maaih camv kang nyei dongh wuov lengc jeiv nyei aengx heuc Janx Fin Fin-Saeng duqv mbenc deix gorngv taux sienx Yesu nyei mienh oc. Sienx Yesu nyei mienh mv baac aengx zorqv loz nyei jauv zorpc jienv sienx oc. Maaih ziex nyungc nyei jauv mv gunv gorngv maaih sienx baamz fai sienx la'jaapv nyei jauv fai, yie gorngv joux waac nor gorqv-kaeqv hiuv dangh maaih maanc porv mengh la'jaapv, gorqv-kaeqv, duqv la'nyapv, la'nyapv hiuv nyei, la'nyapv hiuv nyei, la'jaapv hiuv. Wuov Janx Fin Fin-Saeng gorngv deix yie mv baac mv haih jiex joux waac dangh maaih maanc fin-saeng porv mengh. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx sienx naaiv deix jauv, aengx sienx daic mingh nyei mienh aengx haih nzuonx daaih fai se sienx bun zorng-jaax daic mienh oix zuqc zuqv siang-lui-houx fai oix zuqc aengx maaiz hnyouv ga'naaiv dapv jienv fai sienx saeng-wangc hnoi, sienx guaix, sienx mbei mbei, aengx caux jienv dauh baav mienh muoz aengx oix mbuox mbuo oc. Wuov jiex daaih naaiv deix i hnyangx COVID nyei ziangh hoc naaiv, yiem Taiv deic mv hiuv duqv yiem Janx-Zei Guoqv hnangv naaic nyei fai Janx Fin Fin-Saeng. Naaiv deix camv dongh COVID cuotv daaih naaiv ninh mbuo sienx mienv wuov deix mienh muoz tov zuiz oc. Dongh wuov gorngv taux naaiv ninh mbuo sienx mienv wuov deix nor, ninh mbuo zorqv hungh siqv daaih ndoh jienv cie, njiec mungv naaic hungh hec gorx haaix dauh benx mienh oc, zorqv hungh siqv daaih ndoh jienv cie, ndoh jienv cie ndortc, ndoh jienv domh cie, ndoh jienv nyatv jienv biauv, naetv jienv biauv oc. Liuz mv baac maaih deix sienx Yesu mienh aengx zuotc jienv gan jienv hnangv naaic nor zoux. Mv hiuv, Janx Fin Fin-Saeng aac, wuov Janx-Zei bung ninh mbuo mv ndoh haac. Naaiv dorngx yie mv duqv corc fim, mv duqv camv. Eix leiz se pou-tong dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix, mv sienx Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo mv maaih nyungc eix leiz dongh zorqv hungh daaih ndoh cie, ndoh biauv, ndoh buoz wuov deix mv maaih oc. Ndoh deix daaih yie mv buatc. Mv norm fienx mv taux wuov Janx-Zei Guoqv oc, kungx yiem Taiv deic hnangv, Taiv deic mienh ndoh hnangv. Aengx hnangv naaic nor, njiec Janx-Lauv, Janx-Lauv mienh muoz ni, meih mbuo haaix norm guoqv maaih nor mborqv deix daaih oc. Mv baac lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mv zuqc aengx mingh ndoh deix oc, ndoh hungh siqv, ndoh jienv cie, ndoh jienv cie ndortc fai mingh naetv jienv biauv. Hnangv nor dangh mbuo mangc gaax maaih yietc kang yietc kang dongh wuov Janx Fin Fin-Saeng mbenc jienv oc, oix daaih porv mengh deix. Hnangv nor da'yietv kang oc, fin-saeng hnamv daaih jangx maaih deix dongh wuov Janx Fin-Saeng duqv taan deix, duqv gorngv deix ndaangc, mv baac mangc gaax fin-saeng aengx maaih deix taan gunv taan jienv mingh oc. Hnangv naaic mbuo mangc taux da'yietv kang gorngv sienx Yesu nyei mienh oc, aengx sienx gorngv maaih baamz nyei fai? Fai maaih deix gorngv, o, sienx Yesu mienh naaic biaux mv ndutv, maaih yietc norm gorngv biaux mv ndutv heiv, se haih zuqc heiv nyei, biaux mv ndutv heiv oc. Naaiv maaih deix mienh hnangv nor gorngv. Hnangv naaic nor mbuo daaih mangc gaax fin-saeng duqv mbenc daaih nyei oc, da'yietv kang oc, gorngv taux baamz nyei jauv, fin-saeng aac. Hnamv daaih ih zanc dongh wuov, ei yie duqv haiz duqv hiuv nyei jauv se ih zanc hnangv yiem ganh naaiv deic-bung naaic hiuv duqv maaih deix jauv fai mv maaih. Ih zanc hnangv mbuo mv deix gorngv taux sienx baamz nyei jauv naaic, zinh ndaangc hnoi naaic mbuo Iu-Mienh naaic yiem naaiv Janx-Zei Guoqv naaic ninh mbuo sienx baamz nyei jauv naaic maaih deix za'gengh sienx duqv hniev nyei nyungc wuov, sienx duqv hniev, sienx duqv ndo nyei nyungc wuov. Sienx baamz nyei jauv se maaih deix naaic ninh mbuo sienx, maaih deix naaic ninh mbuo sienx zouv baamz. Sienx zouv baamz naaic, zouv baamz nyei eix leiz se hnangv haaix? Maaih deix mbuo nyei diex maac fai ong-taaix fai daic mingh biopv jienv. Liuz maaih deix naaic biopv jienv yiem wuov ndeic fai yiem wuov gemh. Se maaih deix mienh mingh zoux gong muov zuqc, orqc, muov zuqc ninh aengx daaux nqaang daaih aengx baamz mbuo biauv zong mienh. Fai maaih deix mienh mborngh, orqc, mborngh dongc, fai maaih deix mienh goix ndiangx ndapv zuqc, fai maaih deix mienh mingh mietv zuqc fai porng zuqc, liuz ninh aengx daaux nqaang nzuonx daaih baamz, orqc, baamz wuov nyungc wuov. Naaiv nyungc zeiv se dongh naaic aqv. Liuz aqv, maaih deix baamz nyei jauv laaix maaih deix hnangv nyungc zeiv aengx sienx dongh maaih deix yiem biauv fai biauv zong orqc, maaih deix mbuo nyei wuov biauv-nqaang fai biauv-gorqv fai haaix ndau maaih deix dongh wuov mbuo mborngh dongc mborngh caa, zuangx dongh deix naaic, Ninh mbuo aengx daaux nqaang daaih maaih baamz wuov nyungc waac oc. Maaih deix ih zanc maaih deix sienx Yesu mienh daaih, maaih deix laaic duqv baengc daaih, duqv baengc daaih maaih deix jaiv mun fai buoz zaux mun fai ndau mun, maaih deix mingh aengx mingh mbienv lorz deix baamz haaix ndau maaih nor dongc yaac baeng, aengx mingh mangc ong-taaix zouv nziex maaih mienh mborngh dongc zuqc fai, fai maaih mienh porng zuqc fai, maaih ga'naaiv ndapv zuqc fai, aengx mingh mbienv ndiangx-jangv fai nor haaix guangc. Buatc ong deix jauv laac, maaih deix laac nyungc zeiv naaiv yiem naaiv naamh bung maengx zungv benx baengc daaih, maaih deix zungv oix zuqc nzuonx baqv bung maengx mingh mangc ong-taaix zouv nziex mienh mborngh dongc wuov fai ga'naaiv ndapv zuqc ong-taaix zouv, maaih baamz maaih mbuo benx baengc daaih nyungc waac. Yie hiuv taux yie baamz nyei jauv se hnangv naaic nor. Aengx hiuv duqv ih zanc naaiv fin-saeng mbuo yiem ganh nor deic-bung naaic aengx maaih mienh sienx hnangv naaic nyei fai, liuz aengx maaih deix jauv nyei fai, hopv saeng die mbuo tengx porv mengh deix bun wuov yie mbuo hiuv duqv oc. Zanc fin-saeng gorngv deix sienx baamz naaic se naaic gorngv taux sienx Yesu wuov deix oc. Gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh aqv. Hnangv naaic nor naaiv se lengc jeiv nyei mienh muoz nor mbuo muangx nyei mienh tengx mborqv deix nzaangc bieqc daaih oc. Mangc gaax wuov, mbuo tengx jienv dengv, tengx jienv orqc porv mengh lengc jeiv nyei gorngv orqc, mbuo hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mv maaih naaiv deix jauv aqv, mv maaih baamz aqv orqc, mv maaih naaiv deix jauv, mv maaih naaiv deix zuqc heiv nyei jauv aengx daaih hoic mbuo biaux mv ndutv zuqc heiv nor, biaux duqv ndutv nyungc-nyungc Ziouv Yesu nyei bu njaamv nzaaux duqv nyungc-nyungc orqc, mbuo yaac biaux duqv ndutv nyungc-nyungc naaiv deix loz-jauv, loz-sienx nyei jauv. Hnangv nor, gu'nyuoz fin-saeng aac, maaih haaix nyungc dengv deix dien naaiv baamz nyei jauv fai oc? Ndau wuov korv-fiqv nyei mv baac zuqc hnangv naaiv gorngv, Meiv Guoqv nyei mienh yaac maaih camv nyei hnangv nor, maiv guangc deix jauv. Gorngv za'zaangc nyei se ndau wuov benx ndau wuov norm hoz nyei Giduc mienh orqc. Ndau wuov, mbuo dauh dauh yaac norm hoz nyei maaih ziex nyungc mv baac lengc jeiv nyei mienv nyei jauv naaic ndau wuov, maaih deix Ging-Sou gorngv ndongc haaix gorngv heuc mbuox mbuo, mbuox ninh mbuo maiv dungx gamh nziex guaix, maiv dungx gamh nziex baamz, maiv dungx gamh nziex mbeix mbeix, maiv dungx gamh nziex m'zing ndiuc lorz haaix. Gorngv liuz njang hnoi dieh naaiv leiz-baaix tangx, fin-saeng aac, tov daux gaux, hmuangx yie mbuo buatc zuqv siang-lui fai nyaah ndutv fai, yie nduov buatc norqc ndaaix bieqc biauv fai, gorngv deix jauv aqv nduov. Yie oix tov doqc yiemc Ging-Sou hnangv lorqc. Naaiv yiem nduov bun mbuo hiuv naaiv mv zeiz guei liemh nyei waac oc. Naaiv yiem Nzamc Leiz-Latc yie doqc nzengc ga'yaac mv bei yiem da'juov mingh da'ziepc wuov ninh hnangv naaiv gorngv, Nzamc Leiz-Latc 18 zaang, tov fiev jienv oc. Nzamc Leiz-Latc 18 zaang 19 taux 12 yiemc naaiv lengc jeiv nyei dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih aqv, mv baac mbuo corc maaih hlungh hluotv nyei, mbuo corc gamh nziex an deix mienv nyei jauv, mbuo gamh nziex guaix pli-plaaix nor, ndau wuov, mbuo doqc naaiv. Naaiv se ninh mv gorngv taux baamz, maiv gorngv taux guaix, maiv gorngv taux mbeix mbeix, maiv gorngv taux m'zing ndiuc lorqc. Mv baac naaiv deix jauv naaiv, naaiv deix jauv naaiv daaih bieqc mienv nyei jauv, daaih dongh wuov guanh, daaih dongh wuov guanh mienh, daaih dongh wuov zouv mienh oc. Naaiv nduov hnangv mbuo gorngv nor daaih hnangv naaic, daaih dongh wuov deix mienv nyei jauv daaih fih hnangv nyei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, aengx gorngv nzunc oc, Nzamc Leiz-Latc 18 zaang da'juov taux 12 yiemc. Meih mbuo duqv bieqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ceix bun nyei deic-bung, maiv dungx zuotc yiem wuov norm, yiem wuov nyei fingx-fingx mienh zoux youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac oc. Tin-Hungh youx haic, Tin-Hungh gamh nziev haic. Mbuo haiz Ging-Sou gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih aqv, Tin-Hungh gamh nziev mbuo, Tin-Hungh youx mbuo nyei fai? Maiv maaih. Mv baac dongh wuov mbuo corc maiv guangc deix zoux mienv nyei jauv nor, Tin-Hungh za'gengh youx mbuo zoux nyei deix sic aqv. Aengx 10 yiemc ninh gorngv, maiv dungx bun meih mbuo nyei haaix dauh mienh zorqv ninh mbuo nyei dorn fai sieqv zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Mbuo dingh daaih naaiv, yiem naaic loz-hnoi nyei ziangh hoc naaic deix ganh fingx mienh se ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei dorn, dorh ninh mbuo nyei sieqv mingh buov ziec, zuov zoi domh nzoux kuotv, ziec bun ninh mbuo nyei mienv naaiv za'gengh dorngc haic. Orqc, liuz aengx mbuo aengx borqv jienv mingh ninh gorngv, Yiem meih mbuo gu'nyuoz yaac maiv dungx bun haaix dauh, mv deix mbuo mienh longc nzengc aqv oc, maiv dungx bun haaix dauh jouh cim, mangc maengc, zoux faatv, bungx ding bungx jiemx, gaanv hei, mbouv guaax fai mbouv fin. Mv deix naaiv mbuo mienh za'gengh zoux nzengc mi'aqv. Dongh wuov ceng-zengc daaih jangx gorngv baamz caux guaix mbeix mbeix, m'zing ndiuc deix naaic Ging-Sou mv fiev njiec hnangv, mv baac naaic deix duqv wuov deix ga'naaiv. Aengx 12 yiemc ninh gorngv, da'faanh zoux naaiv nyungc sic nyei mienh Ziouv youx haic. Jangx jienv oc, mbuo maiv maaih haaix dauh oix Tin-Hungh youx mbuo. Mbuo dauh dauh oix Tin-Hungh hnamv mbuo, oix Tin-Hungh goux longx mbuo hnangv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mbuo mingh naaiv norm leiz-baaix mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo yietc gamh nziex deix jauv, mbuo yietc sienx deix jauv nyungc nor, mbuo daux gaux naaic Tin-Hungh dau mbuo nyei waac nyei fai? Ei naaiv nor mv dau aqv, weic zuqc gorngv Tin-Hungh gorngv zoux naaiv deix sic nyei mienh naaic Ziouv youx haic. Se gorngv meih oix, se gorngv Tin-Hungh dau mbuo naaic ninh hnangv naaiv gorngv lorqc. Se gorngv meih sienx yie nor, meih mv dungx mingh sienx deix jauv, mv dungx mingh zoux mienv nyei jauv maah! Yie oix dau meih nyei daux gaux waac. Mv baac se gorngv meih zungv mv sienx Tin-Hungh nyei daux gaux waac, meih mv sienx daux gaux Tin-Hungh haih tengx meih wuov nyungc nor, nduov mbuo aengx sienx deix jauv nor, mbuo corc aengx tov Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv naaiv haih dau mbuo? Tin-Hungh mv dau aqv, weic zuqc Tin-Hungh buatc meih naaic mv ziepc zuoqv hnyouv, maaih i diuc hnyouv. Meih oix gorngv yie oix liemh yie longc, oix liemh wuov deix mienv nyei jauv longc daaih. Hnangv ih zanc Meiv Guoqv nyei deic-bung maaih da'baav, mbuo mv haiz jiex mv baac da'baav m'sieqv dorn longc i dauh nqox orqc. Yaac oix longc dauh, yaac siemv duqv guangc dauh, i dauh longc naaic mv maaih, maiv haih longx lorqc. Hnangv naaiv oc, nduov wuov, za'gengh oix orn muoz-doic nyei hnyouv gorngv nduov wuov mienv nyei jauv mbuo za'gengh oix zuqc guangc nzengc. Se gorngv mv guangc nor, nduov wuov, Tin-Hungh za'gengh maiv a'hneiv, Tin-Hungh za'gengh youx mbuo daux gaux, Tin-Hungh za'gengh mv dau aqv. Zanc fin fin-saeng ninh zinh ndaangc ninh benx yietc dauh biomv jorng nyei mienh orqc. Liuz biomv jorng mbuo hiuv nyei, se zoux domh mienv wuov heuc lungh wuov naaic orqc. Liuz ih zanc ninh porv mengh deix jauv ninh duqv jiex nzengc. Yie naaiv mv zoux jiex, yie naaiv dongh hngongx nyei wuov dauh jaa-fin siouv yie zungv mv hiuv, mv baac yie hoqc jienv daaih yie hiuv duqv deix. Yie mienv nyei jauv nor oix zuqc guangc nzengc. Zanc fin fin-saeng naaiv ninh hiuv longx naaiv ninh gauh gorngv mbuo gauh oix zuqc guangc nzengc aqv. Laengz zingh oc. Wuov, gauh kaeqv wuov, zanc fin fin-saeng zinh ndaangc ninh biomv jorng orqc, hoqc biomv jorng, yie mv baac biomv nyei orqc, hoqc biomv, hoqc biomv yangh yutv, hoqc biomv yangh yutv. Naaiv mienh muoz mbuo buatc taux gorngv orqc, yiem naaiv mbuo gorngv taux baamz nyei jauv fai jangx fin-saeng gorngv m'zing ndiuc orqc, maaih hnoi nor, a'meix orqc, a'meix m'zing ndiuc, m'zing ndiuc i hnoi orqc, hnangv naaiv nor yie gorngv, ninh gorngv m'zing ndiuc orqc, mbuo gorngv m'zing ndiuc naaic ninh mingh mbuo mangc orqc, wuov điện thoại fai orqc, ninh mbuo porv mengh gorngv ninh jaan orqc, ninh jaan zoux zuqc hnyungv fai hnangv nor nor mbuo oix zuqc mingh lorz ndie-sai fai orqc, hnangv naaiv nor mingh lorz ndie-sai fai lorz ndie nyanc. Mv zeiz gorngv, ov, naaic maaih hnyungv sic cuotv aqv, mbuo hnamv, ov, naaic daaih benx weic zuqc zinh ndaangc mienh daaih gorngv haeqv zuqc mbuo nyei gorngv, ov, m'zing ndiuc naaic daaih zuqc maaih heiv sic cuotv aqv orqc, heiv, maaih gamh nziex nyei jauv cuotv aqv. Mbuo ziouc naaic gamh nziex zoux haeqv mbuo ganh, mbuo ganh zoux haeqv mbuo ganh nyei nyuoqc hnangv naaic nor. Mv baac gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, benx hnyungv ndiuc, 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 ndiuc mbuo mingh lorz ndie-sai fai lorz morz fai gorngv gengh ndiuc mv longx mbuo mingh lorz ndie-sai orqc, lorz ndie nyanc fai oix zuqc hnangv nor zoux fai orqc, naaiv se bun mbuo haih duqv hoqc hiuv orqc hnangv naaic nor. Hnangv nor, janx-zaqc fin-saeng aac, lengc jeiv nyei naaiv kang fin-saeng oix jaa deix hnyouv fai oc? Yie jaa wuov, m'daaih yietc zungv mbuo ih ndorm juangc nyei gorngv, m'daaih zuqc nzengc aqv lorqc. Yietc zungv kouv hoqc mienh jangx gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv maaih deix, dongh ih ndorm mbuo ih muonz mbuo hoqc nyei jauv aqv liuz, dongh mv deix mbuo gorngv deix jauv mv maaih aqv. Mbuo mingh siang hnangv jangx zanc fin fin-saeng gorngv taux Baulo gorngv heuc mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo longx nyei nyungc jiex nzengc. Wuov longx nyei, longx nyei wuov deix mbuo mv gorngv oc. Mbuo gorngv taux waaic wuov jiex nzengc mi'aqv. Yie gorngv joux Ziangh hoc mv gaux nor yie caangv jienv gorngv joux ndau mbuo mienh gox mienh hnyangx-jeiv yiem 60, 15, 70 faaux maengx nyei mienh gox mienh yiem yie mbuo wuov bung yie yaac buatc maaih ndau wuov maaih nyungc mienh hnangv nor, ninh mbuo lorz ngongh mv buatc jauv-kuv camv wuov. Ninh zungv gox aqv, hnyangx-jeiv yaac daaih maaih, mv baac ninh gorngv ninh mv longx, mv ndau mun mingh mbouv nyungc, ndau mun mingh lorz nyungc zoux, mingh cai ndau mbeix, mingh cai nyungc guaix, cai ndau baamz la'haaix, ninh mv jangx taux ninh ganh gox daaih zuqc maaih mv deix baengc. Nor ninh oix mingh mv nyungc jiu-baang, oix mingh mv nyungc jiu-baang, oix tengx ninh longx daaih. Nor yie mangc mangc nor, gox meih naaic, meih mv jangx meih hnyangx-jeiv hlang aqv. Meih daaih zuqc kuv naaiv nyei aqv. Nor yie buatc ninh lorz ngongh mv buatc jauv-kuv camv wuov. Hnangv daaih yie zungv jangx hiuv duqv nyei orqc. Wuov mbuo ngongh deix laai mingh nor daaih, mbuo haaix diuh jauv buatc ngongh caaiv jiex nyei. Mbuo mingh lorz haaix diuh mbuo yaac mv haih lorz mv buatc. Mv baac yie mbuox mienh muoz mbuo, mbuo lorz Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Mbuo mv zuqc nor mingh lorz ziex diuh, ziex diuh, ziex diuh jauv daaih nor cai naaiv cai wuov zoux nyei aqv. Yie buatc wuov mienh gox mienh kouv haic, meih mv jangx zuqc meih ndongc naaic gox aqv. Wuov meih mv haih longx hnangv saeng nor lorqc, wuov meih daaih gox nyei aqv. Nor yietc zungv jangx jienv naaiv oc, kouv hoc mienh. Yie caangv jienv gorngv mbuox naaiv. Mv dungx la'kuqv, meih gox oc, mingh deix, meih gox, gox daaih mba'biei njang deix aqv, ndopv nyauc, jaaiv mun, pou-tong nyei oc. Nzunc baav naaic, sin gox hnangv hnyouv mv gox nyei, meih se naaic mv deix fin-saeng maah. Mba'nziu mv gox, mv haih gox. Mv baac hiuv sin nor maiv qaqv mv henv la'haaix, haaix nyungc nor gox lorqc, mangc hmien ndopv haaix nyungc gox mv baac hnyouv nor mv gox. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh yie naaiv muangx jienv mbuo, meih gorngv gox nor nziex gorngv zuqc deix gox nor, ninh mbuo haih mborqv nduov bungx buoz-ndoqv ciangv nuqv meih mv bei oc. Mv deix zatv buoz-ndoqv nyei oc, zatv buoz-ndoqv nyei daaih oc. Zatv buoz-ndoqv nyei daaih. Ok, hnangv nor mienh muoz mbuo jangx jienv oc, yietc zungv nyei jauv orqc, loz-jauv tov mbuo jangx jienv orqc, oix zuqc guangc taux nzengc. Mv deix jauv orqc, mv maaih yiem Ging-Sou, Ging-Sou mv duqv njaaux taux mv deix jauv nor mbuo oix zuqc guangc taux nzengc. Nor mbuo aengx mingh taux da'nyeic kang, sienx, jangx gorqv-kaeqv gorngv wuov, mbuo sienx Yesu mienh se aengx sienx wuov maaih zorpc jienv loz-jauv orqc, gorngv taux sienx la'jaapv nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor dangh tov zanc fin-saeng porv mengh kang oc, la'jaapv. Gorngv taux la'jaapv laaix nyei jauv laaix ih zanc duqv yiem daaih fin-saeng die caux wuov zanc-zoih fin-saeng daaih hiuv la'jaapv nyei naaiv orqc. Yie mv hiuv la'jaapv. Yie hmuangx camv se dangh gorngv yie mv gaengh haiz joux waac oc. Naaic daaih siang haic bun jaax-zei guoqv niaa. Liuz aqv, la'jaapv nyei jauv laaix se zinh ndaangc hnoi laaix mbuo mv gaengh wuov, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc laaix yaac duqv sipv jiex wuov la'jaapv mienv nyei nyungc waac. Duqv sipv jiex la'jaapv mienv nyei, la'jaapv mienv laaix eix leiz se nyungc zeiv laaix hnamv taux gorngv wuov la'jaapv laaix, la'jaapv se yietc nzengc gorngv taux la'jaapv se yiem naaic, yiem coux, yiem mbuo nyei bueix nyei coux, ninh caux yiem sin, yiem sin se yietc nzengc se gorngv taux yiem sin se yiem sieqv dorn laaix maaih jienv sin nyei ziangh hoc wuov, maaih gu'nguaaz faaux sin nyei ziangh hoc laaix, oix zuqc simv jienv wuov, laaix maaih la'jaapv, maaih la'jaapv caux wuov m'sieqv dorn yiem. Liuz aqv, cin-maanc mv dungx wuov zorqv njiuv la'guaih japv ganh nyei lui-houx fai zuqv jienv lui-houx la'guaih lorz sim daaih la'guaih, mbuo nyei lui-houx mbaaix fai lui-houx mbaaix la'guaih lorz sim daaih la'guaih lunh fai mbuo zuqv jienv lui-houx nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo la'guaih lunh mbuo nyei lui-houx fai la'guaih japv mbuo nyei lui-houx laaix lunh zuqc wuov dauh gu'nguaaz oc, gu'nguaaz yiem jienv sin maaih deix lunh zuqc m'zing fai lunh zuqc nzunc meix za'naaic cuotv seix daaih maaih deix gu'nguaaz zungv wuov nzunc meix wuov za'naaic lunh jienv fai, fai maaih deix zorqv m'zing ndopv lunh jienv fai, fai maaih deix yaac japv, maaih deix se japv zuqc nzunc meix nquaqv fai japv zuqc haaix ndau buoz zaux buoz-ndoqv juotc fai, eix leiz se gorngv taux sienx la'jaapv nyei jauv laaix, yiem Janx-Zei Guoqv laaix, zinh ndaangc laaix mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc daaih hiuv duqv hnangv naaic mi'aqv. Liuz maaih deix lai-japv laaix yiem, maaih deix gorngv lai-japv laaix wuov yiem coux, yiem coux nyei ziangh hoc se m'sieqv dorn maaih jienv sin nyei ziangh hoc se mv dungx wuov, oix zuqc, m'sieqv dorn maaih sin nyei ziangh hoc mbuo mv dungx la'guaih mingh mbienv coux, fai la'guaih zorc coux, fai la'guaih wuov maaih suonx, suonx yaac fih hnangv, mbuo mv dungx guaih japv, lui-houx mv dungx guaih japv yiem wuov coux nyei gen nyei ziangh hoc aqv. Hnangv naaic ih zanc yie hnamv taux dongh mv deix jauv laaix yietc zungv mbuo sienx Yesu daaih, mbuo doix jangx wuov yiemc Ging-Sou gorngv aqv, jiex nzengc mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh se zoux mbuo nyei maanc ziouv nyei Ziouv, zoux mbuo nyei maanc zienh nyei Zienh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh naaiv hlo jiex mi'aqv, Ziouv Tin-Hungh hingh jiex nyungc-nyungc mi'aqv. Yie hnamv taux gorngv ih zanc mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo mv horpc zuqc sienx deix jauv, mv baac ih zanc naaic yiem naaiv Janx-Zei Guoqv laaix ih zanc dorh corc aengx maaih oc, corc aengx maaih nyei, aengx maaih dongh mv nyungc sienx nyei. Mbuo Yesu mienh corc aengx maaih mv nyungc gorngv taux sienx lai-japv nyei jauv naaic. Maaih deix ninh mbuo, mbuo hnamv taux oc, maaih deix laaix ninh mbuo weic zuqc yie ganh duqv buangh jiex nyei ziangh hoc yie se hiuv duqv gorngv ih zanc wuov sienx Yesu mienh corc aengx sienx lai-japv nyei nyungc wuov oc. Maaih deix ninh mbuo maaih jienv sin nyei ziangh hoc, maaih deix ninh mbuo oix zorc biauv, fai oix zorc ninh mbuo nyei coux, fai oix tiuv siang-coux lo haaix, ninh mbuo oix zuqc lorz fin-saeng mingh tengx ninh mbuo daux gaux. Daux gaux, daux gaux, daux gaux liuz se caeqv duqv loz-coux guangc dorh siang-coux bieqc. Nzauh heix wuov, zoux wuov lai-japv oc, zoux dorngc lai-japv, lai-japv hoic dauh gu'nguaaz yiem sin, nzauh heix cuotv seix daaih waaic fangx lo haaix nyungc aqv. Fai maaih deix yaac zoux bun wuov, zoux bun baamz fai lai-japv zoux bun fu'jueiv waaic, waaic sin yaac maaih nyei nyungc wuov. Eix leiz hnangv naaic se, hnangv naaic nor. Ih zanc se maaih nyungc sienx, dongh fin-saeng mbuo, saeng die mbuo yiem bung Taiv Guoqv, Meiv Guoqv yaac corc mbuo maaih nyungc jauv nyei fai? Ih zanc tov saeng die mbuo tengx dengv deix jaa dengv deix jauv. Hnangv nor fin-saeng ndau wuov maaih dauh fun oc. Mv dauh fun gorngv mbuox daaih fin-saeng hiuv nyei, ninh, yie buatc fin-saeng tengx ninh mbenc hnaangx dorng jaa oc. Ninh nqa'haav ninh maaih, ninh duqv dauh fu'jueiv faaux sin. Nor ninh naaic taux yie, ninh naaic taux yie, ninh naaic gaax, ninh congx-congx, ninh congx-congx nor ninh gorngv ninh maa gorngv heuc ninh maiv nungx congx-congx, maiv nungx congx-congx. Ninh gorngv, nor ninh weic zuqc mv diuh congx-congx nor ninh gorngv ninh maa gorngv meih maaih jienv sin naaic nor congx-congx daaih meih congx zuqc fu'jueiv, nyapc zuqc fu'jueiv la'haaix nungx lunh. Fin-saeng gorngv nor, ninh gorngv ninh maa corc sienx, ninh maa sienx Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic nor fin-saeng gorngv naaic nor za'gengh mbuo deic-bung Janx-Zei mienh nor za'gengh maaih mv deix jauv camv nyei. Maaih deix gorngv heuc maiv nungx niouv nzuqv, mv nungx gomv biauv niouv nzuqv la'haaix naaic, niouv nor dangh haiz niouv zuqc nzuqc baengx baeng, niouv zuqc normh baeng, niouv zuqc m'nzorng baeng, camv gorngv mv deix jauv gengh se camv haic oc. O, hiuv duqv ndau deix daaih fin-saeng oc, hnangv gorngv guei liemh fin-saeng, daaih fin-saeng mbuo, lamh mangc gaax haaix dauh fin-saeng tengx jaa deix mv deix jauv mbuo maaih daaih laaix. Nor gorngv mv deix caan naaic mv gunv hoz gu'kuotv tong mv baac mv bun nyanc. Yie cuotv ndau laangz yangh jauv binc tong-tong. Zunv tong deix mv lorh, tong deix naaiv siou jienv ndaangc, zuqc siou taux mbuo hnangv. Gorngv tong yaac zuqc. Hnangv mienh muoz ei naaiv dongh mbuo buatc nyei gorngv mv deix jauv yaac fih hnangv nyei, sienx la'japv nyei jauv mbuo yaac oix zuqc guangc nzengc oc. Ging-Sou mv duqv maaih gorngv taux naaiv deix jauv oc. Hnangv naaiv nor, mv deix jauv mbuo yaac mv sienx oc. Mv gunv mbuo faaux sin nyei oc, yietc nyungc faaux gu'maaih gu'nguaaz faaux sin nyei, mbuo mv dungx zoux gong-bou hniev, mv dungx aengx aapv jienv auv aengx bun nyiex, aengx bun nyiex ga'naaiv hniev nyei fai aengx bouh ga'naaiv hniev oc. Naaic hungh haih zoux bun gu'nguaaz mbaang fai haih zoux bun gu'nguaaz waaic se hnangv naaic nor, dongh mbuo zoux gong-bou hniev oc. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc simv jienv dongh mv dungx zoux naaiv deix jauv oc. Nor, gu'nyuoz fin-saeng aac, maaih hnyungv jaa deix naaiv fai oc? O, nduov wuov, laengz zingh lorqc. Maaih fih hnangv nyei fin-saeng fin aac, nduov wuov, mv deix jauv naaic mbuo Iu-Mienh mbuo zaangc mienv naaic daaih mv guangc lorqc. Nduov, ih zanc yaac maaih camv gau. Nduov wuov, aengx jaa nyungc gorngv, gu'nguaaz maaih jienv gu'nguaaz faaux sin nor, gamh nziex mv bouh ga'naaiv don coux, nza'heix don zuqc gu'nguaaz mbai fai hnangv nor orqc, deix zungv caux jienv naaic mingh. Liuz aeqv, nduov wuov, yaac maiv qiex jiez mienh muoz-doic oc. Mbuo Giduc mienh dongh sienx daaih wuov deix, se da'yietv laaix zinh ndaangc mbuo sienx mienv naaic, mienv nduov mbuo gaux mi'aqv. Mv baac oix orn dauh dauh mienh muoz nyei hnyouv gorngv, mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev nor, mbuo m'daaih oix zuqc sienx mienv, mbuo oix zuqc sienx deix jauv. Za'gengh nor, mienv zungv mv maaih lingc zoux deix jauv, mbuo ganh nduov zuqc mbuo ganh hnangv. Mv baac mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih, oix zuqc hnangv wuov fin-saeng fin gorngv wuov nor, dongh loz nyei mbuo za'gengh oix zuqc guangc nzengc aqv. Mbuo mienv nyei jauv nyungc-nyungc mbuo oix zuqc guangc nzengc mingh, mbuo zipv Yesu nyei siang-leiz. Da'faanh mienv nyei jauv nor, da'faanh Ging-Sou mv gorngv naaic mbuo guangc nzengc maiv longc yietc nyungc aqv. Hnangv nor, Tin-Hungh se daaih buatc mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei, buatc mbuo za'gengh sienx ninh, za'gengh kaux ninh nyei wuov nzunc hnoi, mbuo za'gengh daux gaux nyei waac ni, mbuo nyungc-nyungc ni, Tin-Hungh oix dau mbuo nyei, oix tengx mbuo. Hnangv jangx zoih fin-saeng gorngv nor oc, m'daaih hnangv yie nor gox aqv liuz aqv, baengc ndongc haaix yaac maaih nyei lorqc. Mbuo mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv daux gaux, mv dau mbuo nyei daux gaux waac. Tin-Hungh dau nyei, mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo gox daaih, bun mbuo daic, mbuo cingx daaih duqv mingh caux ninh yiem, zeiz nyei fai? Naaiv mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv nyei ndongc wuov. Se gorngv maaih deix lunx nyei za'gengh butv baengc kouv nyei, benx waaic fangx mi'aqv fai daic wuov nyungc, mbuo korv-fiqv nyei lorqc. Mv baac mbuo zanc-zanc oix zuqc jangx jienv gorngv, Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc. Mbuo nyei maengc ndaauv maengc nangv hnangv jangx zoih fin-saeng gorngv nor, Tin-Hungh dingc ziangx mi'aqv. Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnoi-nyieqc, mbuo nyei hnoi-soux, nduov wuov, Singx Nzung 139 zaang gorngv taux naaic nyei. Mbuo hitv, mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo zuqc sienx Ging-Sou nyei waac gorngv naaiv deix ga'naaiv se Tin-Hungh ganh mbenc ziangx, Tin-Hungh ganh dongh gunv nyungc-nyungc wuov dauh aqv. Yie ganh maiv haih gunv zuqc nyei maengc. Yie maaih deix mienh muoz-doic mbuo hnangv beiv yie gorngv, ih zanc yie zinh ndaangc faix nor yie mv hnamv daaih daic nyei jauv lorqc, yie mv hnamv taux naaic. Mv baac ih zanc nor yie gauh gox deix hiuv duqv gorngv yie oix duqv mingh Tin-Hungh, nitv caux Tin-Hungh yiem naaiv gauh fatv aqv. Liuz yie mingh wuov ndau jauv yie buatc maaih deix gorngv, o, diuh ndiangx naaiv ih zanc buatc ziangh duqv longx gau, ziangh duqv yiem ndau longx nyei dorngx, mangc daaih maiv haih mbaang nyei dorngx. Diuh ndiangx nor, duqv ih naaiv mingh ziangh duqv baeqv baav hnyangx yaac mv bei. Se gorngv yie zoux diuh ndiangx nor, yie corc ziangh duqv lauh gorx, yie hnamv hnangv nor hnamv, hnamv nziaauc lorqc, mv zeiz guaix, mv zeiz haaix nyungc. Mv baac nduov mbuo jangx taux gorngv, mbuo nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, Tin-Hungh bun mbuo ziangh lauh, mbuo duqv lauh. Tin-Hungh bun mbuo ziangh maiv lauh, mbuo duqv nzuonx mingh caux ninh yiem, mbuo duqv gauh a'hneiv. Wuov zanc wuov, yie maaih dauh doic ninh nyei nduov dorn ndortv mingh liuz, mv bieqc hnyouv, mbuo mv bieqc hnyouv, yie mbuo ganh yaac caux jienv mv bieqc hnyouv gorngv ninh caux hnyouv nduqc naaic lunx, ninh mingh mi'aqv. Mv baac dongh wuov norm ziangh hoc ninh nyei dorc mbuo, ninh nyei weiv mbuo muangx nzauh daaih, ninh mbuo muangx wuov nzung maaih dauh Janx baaux Yesu nzung naaiv deix dongh wuov nzung nyei leiz gorngv, se gorngv meih kungx-kungx haih duqv buatc meih nyei nauz fai dongh lunx nyei dauh naaic, yiem tin-dorngh wuov ndongc haaix kuh yiem nor, meih za'gengh mv nzauh aqv, meih za'gengh a'hneiv nyei bun ninh mingh aqv. Naaiv yie hnamv daaih mbuo dauh dauh hnangv nor, mbuo mv gaengh duqv taux tin-dorngh nyei guoqv ndongc haaix njien-youh, ndongc haaix nyei kuh yiem. Liuz mbuo cingx daaih kungx-kungx nzauh jienv naaiv baamh gen nyei jauv, mbuo maiv oix butv baengc, mbuo maiv oix bun deix jauv. Za'gengh nor, mbuo nyei Tin-Hungh naaic yiem, mbuo nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh nyei buoqc zaangc orv gu'nyuoz. Tin-Hungh bun mbuo yiem ndongc haaix lauh, mbuo yiem ndongc wuov. Mv baac Tin-Hungh goux longx nyei, da'faanh mbuo bungx hnyouv nzengc ninh, mbuo ei jienv Ging-Sou muangx nzengc, sienx nzengc ninh nor, ninh goux mbuo lorqc. Wuov nzunc hnoi mbuo mv zuqc nzauh mi'aqv. Mbuo daic yaac yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, mbuo nangh yaac yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Mbuo daic yaac weic Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv mbuo ziangh jienv yaac weic Tin-Hungh nyei orqc. Naaiv naaiv gorngv mbuoqc naaiv duqv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh Ga'linh fin-saeng oc, gengh gorngv daaih bun mbuo gengh jangx jienv yietc dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh, mbuo nanv wuonv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Zanc-zanc fin-saeng aac, maaih deix hnyouv oc, jaa deix dien maiv kangv fai oc. Yie jaa deix mv ndaauv, yie jaa jauv wuov kaeqv fin-saeng gorngv taux nyei gux mienh haiz nor, mv buangv hnyouv mbuo wuov. Yie, meih gorngv naaic zeiz lorqc, yie se borqv naaic hnangv. Wuov, yie ganh nor, yie buatc mienh gux mienh aac, aqc duqv gorngv, gauh aqc duqv gorngv. Mbuo gorngv fu'jueiv mv muangx waac nor, daaux nzuonx mienh gux mienh. Haaix nyungc mbuo jangx fin-saeng gorngv, haaix Haaix nyungc mbuo mbuox liuz ninh mv zeiz hnangv naaic nor, mv baac njang hnoi ninh buangh mbuo ninh daaih dongh deix jauv nzamc, dongh deix jauv gorngv haic mbuo daux gaux tengx ninh. Naaiv mienh gox mienh yie buatc aqc haic nduov, yie se daaih nduov gorngv mienh gox mienh, mv baac maaih deix longx nyei lorqc, mv dauh dauh lorqc. Nduov mv baac tov zuiz jiex gorngv wuov, yie mbuox mbuo yietc zungv sienx Yesu daaih nyungc-nyungc mbuo zuqc hoqc tiuv, se daaih mbuo qiemx zuqc hiuv Ging-Sou camv naaic, weic haaix norm dorngx? Weic mbuo zuqc mbuo nyei loz-fiem fingx wuov, haaix nyungc mbuo zoux daaih mv horpc mbuo nyei Ziouv nyei hnyouv, mbuo oix zuqc tiuv, oix zuqc ei. Nor mbuo se hoqc Ging-Sou camv nyei daaih, haaix norm dorngx doix zuqc, dongh mbuo zuqc tiuv, zuqc ei wuov, mbuo hec, gauh hec nyei aqv. Mbuo mv hiuv Ging-Sou nor, mbuo yaac muangx mienh gorngv daaih nor, mbuo yaac tiuv ei jienv zoux jienv mingh, se wuov gauh horpc jiex, gauh yaauc jiex. Mv deix i norm leiz-baaix naaiv mbuo maaih waac naaic waac dau naaiv gengh yaauc haic wuov. Tov mienh muoz mbuo ih hnoi haiz liuz naaiv, jangx jiex fin-saeng gorngv taux mbuo nziex hoqc nqa'haav laai, nqa'haav wuov norm waac naaic mv bei liuz, tov mbuo yietc zungv jangx jienv ih hnoi naaic dau mv deix waac naaiv gengh longx gorx, mbuo yaac duqv zanc fin-saeng bieqc daaih gorngv taux camv nyungc nyei bun mbuo yietc zungv duqv siang nyei. Mbuo ganh nyei maengc yaac maaih mv deix jauv. Mbuo ganh mv baac maaih deix mbuo ganh yaac mv guenx, mv guenx mv baac mbuo hoqc jienv mingh, mbuo zoux jienv mingh. Mbuo hoqc sienx Yesu daaih zuqc zuangv Yesu, oix zuqc hnangv ninh hnamv nor. Mbuo wuov zanc wuov mbuo mv bieqc hnyouv gorngv Yesu, mbuo zuqc hnangv Yesu naaic eix leiz se Yesu heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo zoux wuov nyungc, dongh mbuo haih zoux duqv mbuo zoux jienv mingh, se mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv. Sienx liuz Yesu, maaih dauh dorc nor, lauh lorqc, gorngv duqv taux naaic dorc hnangv, ninh lorqc gox. Gorngv taux ninh, heuc ninh sienx longx Yesu, ndorm hmuangx daux gaux, gorngv deix jauv ninh gorngv, yie daaih sienx longx niaa, ziangh haaix ziangh haaix wuov yie jiex leiz mi'aqv wuov, yie daaih sienx longx niaa. Yie gorngv meih ganh oix zuqc daux gaux, wuov ndau wuov, Gong-Zoh sou gorngv heuc mbuo buov baengc ganh oix zuqc daux gaux. Gorngv bun ninh muangx liuz ninh gorngv yie sienx longx nyei, sienx longx nyei mv baac ninh ndorqc mbuo tengx ninh daux gaux. Mbuo mv haih fungc zoux. Ninh gorngv ninh sienx longx nyei, heuc ninh daux gaux, ninh gorngv heuc mbuo daux gaux, mbuo oix zuqc tengx ninh daux gaux. Yie buatc mienh gox mienh nor, gauh aqc deix se tov sic zuiz mienh gox mienh oc. Aqc duqv tiuv mbuo nqorngv-famv aqv. Aqc duqv tiuv mbuo za'eix mienh lunx mienh nor buatc gauh hec deix. Mienh gox mienh nor gauh buatc aqc duqv tiuv hnangv jiex gorngv wuov, lorz ngongh mv buatc jauv-guv camv daaih. Yie mbuo la'bung maaih, yie mbuo gorngv fatv deix yie mbuo laangz lorqc. Maaih deix mienh gox mienh naaic daaih, yie duqv ninh gox mv baac daaih hnoi lorz nyungc lorz nyungc daaih, heuc daaih nyauv naaiv nyauv wuov mangc buatc, ninh mv bieqc hnyouv camv gorx wuov, qiemx tengx camv gorx nyei aqv. Liuz nor yie tov ziqc zuiz gorngv deix mienh gox mienh, mienh lunx mienh nor ih jaax naaiv nyei buatc hec jienv mingh aqv. Mienh gox mienh nor aqc oc. Wuov dorh Tin-Hungh tiuv jiez zorng nor gauh hec deix mbuo mienh tiuv nqorngv-famv nyei aqv. Laengz zingh oc. Wuov kaav bangc yie benx mienh lunx mienh oc, ga'kaeqv mbuo, yie mv zeiz mienh gox mienh. Nor lengc jeiv nyei jangx fin-saeng gorngv, zeiz nyei weic zuqc lengc jeiv nyei mienh gox mienh daaih ninh mbuo maiv nangc doqc Ging-Sou, maiv nangc muangx Ging-Sou cingx daaih maiv duqv Ging-Sou nyei waac zien leiz njaaux ninh mbuo fai orqc. Hnangv nor ninh mbuo cingx daaih ziouc se bun loz nyei jauv yiem jienv ninh mbuo nqorngv-famv, yiem jienv ninh mbuo nziu, yiem jienv ninh mbuo hnyouv daaih maiv zorqv guangc nyei. Hnangv naaic nor, mienh muoz, meih mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou. Ging-Sou benx zien leiz, Tin-Hungh nyei leiz dongh porv mengh bun mbuo. Liuz ih zanc gorngv meih mbuo mv haih doqc sou, mv haih doqc nzaangc, mbuo mv haih jaiv sin, ih zanc Ging-Sou duqv doqc ziangx daaih benx waac, meih mbuo maiv haih doqc mv benx nyungc. Ziangh hnoi koi muangx taux hmuangx oc. Hnoi-hnoi muangx nor meih mbuo ziouc haih duqv hiuv taux haaix nyungc benx Tin-Hungh nyei leiz, haaix nyungc benx Tin-Hungh nyei hnyouv dongh Tin-Hungh oix meih caux yie zoux wuov. Hnangv naaic nor mbuo ziouc haih bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo mv koi Ging-Sou mangc, mv doqc Ging-Sou fai mv muangx Ging-Sou nor, mbuo cingx daaih mv haih duqv zien leiz, mv haih duqv Tin-Hungh nyei leiz dongh bieqc taux mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo maengc. Mba'hnoi maaih dauh dorc heuc Muangz Zou, Muangz Zou dorc, zeiz nyei fai lorqc wuov, naaic Kuon fin-saeng nyei maa, Muangz Zou orqc, Muangz Zou dorc. Naaiv dauh mba'hnoi ninh gorngv, ninh gorngv duqv hnamv daaih dih hnoi maaih qangx nor mbuo haih, ninh heuc dorc daaih zoux deix zingh gorngv mbuo baamh mienh gox baan naaic mv haih mv kangv baeng nzengc mbuo nyei nzungh oc, loz-nzungh oc, baeng deix baav nzungh dorn hnangv daaih dingx nzungh yaac mv kangv baeng. Mbuo baeng naaic mbuo gengh zuqc baeng taux nzengc yietc zungv nzungh oc, nzungh da'dingx, nzungh faix, nzungh hlo oc, dongh mbuo nyei loz-jauv, loz-sienx nyei jauv oix zuqc baeng taux ndutv, baeng guangc buoqv guangc nzengc mingh oc. Hnangv naaic nor mv zeiz baeng deix baeng diuh aengx liouh jienv caux jienv mbuo nyei da'dingx nzungh. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih sienx fim yaac maiv hlo fai sienx dorngc fai hnangv naaic nor mbuo ziouc se aengx sienx zorpc jienv loz-jauv dongh Tin-Hungh mv haih a'hneiv mbuo nyei maengc wuov nyungc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo ga'kaeqv. Naaiv laah, ndau wuov yie buatc ndau wuov Muangx Zou fin-saeng lorqc, ninh fiev daaih ninh gorngv mingh bun mienh nyei jauv nor, buatc jangx gorngv kouv deix bun ninh mbuo tiuv nyei lorqc, kouv deix bun ninh mbuo tiuv nyei. Ninh gorngv taux sienx nyei jauv oc, sienx nyei jauv nzunc baav naaic gamh nziex, ninh mbuo corc maaih hnyouv gamh nziex nyei, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv, mv buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv. Ninh mbuo corc maaih hnyouv gamh nziex, gorngv nziex weic zuqc zinh ndaangc naaic mbuo mienv, mbuo mienh naaic yiem mienv naaiv buoz-ndiev naaic zuqc mienv hoic gorngv mbuo gamh nziex mi'aqv. Zoux mbuo daaih gamh nziex, maaih gamh nziex hnyouv yiem jienv mbuo hnyouv. Liuz naaic Tin-Hungh bungx nqoi mingh mv baac mbuo daaih hnangv gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh bungx nqoi mingh fai oc. Hnangv caux norm fangx nor laah, ndau wuov ninh mbuo zorqv ngongh fai maaz fai nduh jienv yiem norm ndiangx, ndiangx-gorn lauh nyei. Mv gorngv hlang, ninh mbuo zorqv hlang japv ndutv mingh mv baac ninh corc yiem naaic nyei. Ninh corc daaih yangh deix dorngx ninh mv haih mingh haaix ndau, ninh daaih sienx, ninh daaih hiuv duqv gorngv ninh daaih nduh jienv naaic nyei aqv. Mv gorngv bungx ndutv lauh haic mv baac ninh daaih se guinh guinh ninh deix dorngx, mv haih mingh haaix aqv. Zien-zien nor zungv ndutv nzengc aqv. Mingh haaix ndau duqv mingh hnangv nor maah. Tin-Hungh, Yesu jaiv nzengc mbuo nyei loz-limc, dongh mbuo zuqc mienv zuqc zuiz ndoh jienv nyei limc. Yesu tengx mbuo jaiv guangc pitv dang nzengc nyei oc, mienh muoz aac. Tiux mingh aqv, tiux cuotv aqv, tiux cuotv yiem dongh mbuo zuqc ndoh jienv nyei qangx, tiux cuotv yiem wuov norm ndiangx-gorn oc, dongh mbuo zuqc ndoh jienv nyei oc, mingh taux Tin-Hungh nyei njoux en, mv dungx ziouc se aengx yiem jienv mienv nyei hmuangx nyei buoz-ndiev hoic jienv mbuo gamh nziex. Hnangv nor a'jang laengz zingh Muangx Zou fin-saeng gorngv wuov, Naaic Zou dorc nor, mv zeiz Muangx Zou, Muangx Zou se ninh dorc. Nor mienh muoz aac, yiem naaiv lorqc, Naaic Zou dorc ninh caux yiem naaiv lorqc. Zeiz nyei, buatc nor, mienh muoz aac, mbuo buatc longx nyei fai, horpc nyei fai, dongh fin-saeng mbuo njaaux naaiv deix yietc zungv, se gorngv buatc longx nor, zatv aamen, fiev deix aamen daaih oc, zatv deix aamen, gengh buatc caux nyei dongh fin-saeng mbuo njaaux daaih. Hnangv nor setv mueiz hnamv daaih mbuo aengx mingh duqv yietc norm hoc dauh liuz, weic zuqc mienh muoz jiez gorn oix njormh aqv. Hnangv nor mbuo aengx mingh yietc norm hoc dauh, hnamv daaih wuov deix nor zuqc jiez gorn duqv gorngv deix nor aengx, Janx-Fin fin-saeng aac, nor aengx tov aengx jangx wuov deix gorngv taux saeng-wangc hnoi fai sienx guaix fai mbeix mbeix deix mbuo yaac duqv gorngv deix oc. Caux jienv nor norm hoc dauh aengx bun fin-saeng tengx dau liuz norm hoc dauh nor mbuo jangx oc, ih muonz nyei gong-bou. Maaih deix sienx oc, sienx gorngv bun zorng-jaax nzuonx seix mingh nyei mienh oix zuqc bun zorng-jaax, oix zuqc njorm nyaanh, oix zuqc nzomz nzomz dauh hmeiv, nzomz dauh hmeiv fai oix zuqc wuov, hnamv daaih ih zanc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo mv aengx mingh lorz mbeu jaux lorz wetv kuotv nyei dorngx hnangv naaic nor liuz aengx caux jienv mingh mangc zouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo biopv jienv mbuo die maa nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo mingh mangc zouv, fioux zouv nyei ziangh hoc, maaih deix yaac aengx dorh nzoih lai-hnaangx, aengx dorh nzoih namh somc namh waanx oc, aengx dorh nzoih biouv mingh bun wuov dauh nzuonx seix nyei mienh, dongh biopv jienv wuov jiex laaic lauh aqv. Mv baac aengx dorh jienv deix biouv mingh hnangv naaiv nor, hnamv daaih aengx tov wuov Janx-Fin fin-saeng tengx gorngv deix porv mengh njaaux deix naaiv deix jauv-louc oc. Fin-saeng koi dangh maiv oc. Yie aengx tov jaa diqv dien deix norm dorngx naaiv nyungc zeiv daaih ih zanc se yie duqv sienx Ziouv daaih 20 lengh hnyangx daaih yiem naaiv Janx-Zei Guoqv. Naaiv yie jangx oc, yie jangx zuqc yie se gorngv taux diqv dien deix wuov zanc naaiv maaih dauh jiex daaih mv gaengh camv hnyangx, jiex daaih camv hnyangx daaih naaiv lorqc. Mv baac maaih dauh yie ong ninh nzuonx seix oc. Yie ong ninh nzuonx seix nyei ziangh hoc liuz se mv baac ninh sienx Ziouv, mv baac maaih deix ninh nyei muoz-doic laaix mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh. Liuz mv baac daaih taux ninh baeng duqv wuov 100000 naaic mbuo Việt Nam Janx-Zei nyaanh naaiv bun Ninh baeng cuotv daaih liuz ninh zorqv nyaanh zorqv bietv, bietv aav laanh deix 12 ngaav mingh. Zorqv bietv, bietv dangx aav laanh deix nduqc 12 ngaav mingh, aengx zorqv ngaav, zorqv maeng naaic nyaanh borqv zorqv bietv guangc mingh, aengx bietv mbu'ndongx aengx dangx aav laanh deix 12 ngaav mingh. Liuz ninh zorqv bun ninh nyei wuov, mbuo duqv naaiv ziouc daaih ninh nyei baeqv fai zorqv an jiex ninh nyei baeqv nyei guienh nzoih mingh. Ngaax liuz yie nyungc mienh naaiv yie nzuih siepv. Yaac buatc ninh, ninh mv baac ninh mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo mv bung mbuo yietc sienx Tin-Hungh mienh nor, buatc ninh baeng 100,000 zinh daaih za'laaic zorqv nyaanh gorqv gangx bietv nduqc ninh aengx bietv mbu'ndongx dangx liuz gorngv, yie gorngv, Aav, gorngv mv dungx bietv maah, bietv ninh laaic ninh mv fungc longc niaa. Nzuih yaac siepv, mbuo yaac gorngv siepv. Baac naaiv nyungc zeiv daaih ih zanc dongh norm dorngx naaiv yie oix jaa diqv dien se ih zanc yie ganh nyei nza'hmien buonc yie gengh buangh camv nyei. Liuz yie nzengc buatc mienh maaih deix laaic nzuonx seix oc, nzuonx seix mingh nyei ziangh hoc maaih deix caux wuov mienh muoz laaic jiu-baang doic fai caux jienv ninh mbuo nyei dorn-jueiv fai caux jienv ninh mbuo hmuangv doic corc aengx ziangh jienv nyei ziangh hoc dongh wuov nzuonx seix wuov dauh mienh butv gorngv mbuo daaih caux ninh mbuo nzaeng jienv nyungc aac. Nzaeng jienv ninh mbuo oix bien ninh mbuo nyei ga'naaiv oc. Bien lui-houx fai ziqc suonx fai ziex nyungc oix zuqc bien bieqc guienh nzoih, bien bieqc guienh nzoih. Dongh wuov lui-houx siang-siang bien jouc nyei oix zuqc bien bieqc, bien bieqc guienh nzoih. Mbuo gorngv, Ov, mv zungx bien bieqc aqv laaic, lui-houx hlopv naaic da'faanh ninh duqv yiemc zuqv jienv. Mbuo mv zuqc bien bieqc aqv. Mbuo zorqv nzauz daaih zaangh jienv mbuoqc nor, dorh mingh buov guangc se gauh longx. Mbuo dorh mingh biopv laaic se ninh nzuonx seix ninh daaih ziangh seix ninh duqv haaix ninh daaih duqv hnangv wuov naaiv, ninh mbuo bun ndongc haaix ninh yaac mv daaih duqv daaih biopv njiec ndau daaih huv benx nie hnangv oc. Ninh nyungc zeiv naaic mbuo duqv porv mengh, duqv porv mengh bun ninh mbuo, mv baac mbuo porv mengh ndongc haaix yaac mv nzunc dongh mv dauh mv daaih naaic, dangh taux da'nyeic dauh daaih hnangv naaic, mbuo daaih buatc gu buatc ninh mbuo daaih oix caux ninh mbuo nzaeng jienv nor njiec qaqv, ninh mbuo njiec qaqv njiec qaqv bien bieqc ga'naaiv bieqc an guienh nzoih nyungc wuov. Mbuo nyungc zeiv laaix mbuo hnamv taux gorngv wuov, ei yie hnamv taux gorngv laaix ninh mbuo naaic duqv nziex mbuo, ninh mbuo bun nyei ga'naaiv oc, bun nyei ga'naaiv fai bun zinh fai bun zorng-zuqv fai nyei, eix leiz mbuo gorngv haic zorng sei nyei ga'naaiv laaix, bien bieqc daaih nzuonx seix mingh wuov dauh mienh ninh aengx haih duqv nyei nyungc wuov. Deix maaih deix haiz ninh mbuo gorngv, Ov, ziangh seix ninh kouv haic, ziangh seix ninh mv duqv nyanc mv duqv hopv, ziangh seix ninh kouv haic. Mbuo mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo hnamv daaih gorngv ziangh seix kouv, mbuo mv mbenc bun ninh nyanc bun ninh hopv. Taux daic mbuo cingx daaih ndomh-ndomh bien bieqc guienh nzoih nyei ziangh hoc laaix, mbuo hnamv buatc norm dorngx naaic buatc mv yaauc nyungc wuov, buatc daaih mv zuqc aqv. Ziangh seix mbuo horpc zuqc bun ninh zuqv longx, bun ninh nyanc longx, nyanc kuv nyanc gaam. Mv baac taux nzuonx seix mingh nyei ziangh hoc cingx daaih bien ndomh-ndomh nyei bieqc an guienh nzoih. Mv baac maaih deix laaix mbuo buatc gorngv ih zanc mbuo Tin-Hungh mienh naaic, mv baac maaih deix laaix daaih jangx hnangv fin-saeng gorngv wuov, laai fin-saeng gorngv wuov, aengx bien biouv fai lo haaix dorh mingh bien biouv njuov lo haaix dorh mingh baiv wuov zouv. Mbuo Tin-Hungh mienh cingx aengx maaih nyei, cingx aengx maaih nyungc nyei. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv ziangh seix mbuo, horpc ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo maaih nyanc maaih hopv mbuo oix zuqc weih mienh gox nyei en zingh fai weih diex maac nyei en zingh mbuo gunv bun ninh nyanc bun ninh hopv, ninh daaih duqv nyanc duqv hopv aqv. Mv baac taux ninh nzuonx seix ziouc mbuo dorh mingh baiv wuov, ninh daaih mv duqv nyanc mv duqv hopv aqv. Nyungc zeiv se yie hnamv taux hnangv naaic. Weic zuqc yie hnamv taux gorngv dongh mv deix jauv naaiv weic zuqc mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo nyei sienx fim mv gaengh taux dorngx. Weic zuqc mbuo mv gaengh bungx hnyouv bun Tin-Hungh, liuz mbuo corc aengx sienx dongh wuov sienx zorpc nyei jauv, daaih ziex nyungc daaih sienx zorpc nyei jauv laaix. Daaih jangx fin-saeng die gorngv taux yiem Nzapc Leiz-Latc Sou 18 zaang wuov da'juov mingh da'ci'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv naaic, za'gengh Tin-Hungh youx haic. Yie hnamv taux gorngv Tin-Hungh za'gengh youx haic mbuo zoux mv deix jauv. Yie tov jaa diqv dien mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, Janx Fin fin-saeng. Gorx-kaeqv aac, oix bun cie yie yaac bun, ih zanc qiemx zuqc cie oix bun cie yaac bun, oix bun biauv yaac bun aqv. Mv zeiz zuov yie nzuonx seix liuz maaih maanc buov biauv mingh bun yie oc, buov wuov โทรศัพท์ mingh bun yie oc. Oix bun yie oix nyanc hnyouv nor gorngv deix bun yie, yie oix nyanc hnyouv lorh, nyanc ทุเรียน, nyanc ทุเรียน, nyanc oc. orn, yaac mv zeiz gorngv orn, ninh mbuo heuc ndo suiz oc. Gorngv ndau ninh mbuo mv sienx wuov deix nor, ninh heuc wuonh ndo suiz nor oc. Gorx-kaeqv bieqc zuqc maiv fai? O, zeiz nyei, fin-saeng, bieqc zuqc maiv, la'kuqv zatv dorngc. Naaiv ninh gorngv cie yaac zuqc heuc wuonh. Cie yaac maaih wuonh nyei, maaih siang-cie nor, ninh mbuo heuc mingh tengx daux gaux orn fai hnangv nor. Gaengh hiuv, gorngv ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh nor, ninh mbuo za'gengh zorqv ga'naaiv baeqc nuqv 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 deix wuov. Naaiv ninh mbuo mv sienx nyei mienh zoux. Mv baac mbuo sienx nyei mienh nor, ninh mbuo mienh lunx mienh heuc yie mingh tengx zoux deix ga'naaiv nor, yie gorngv mv zuqc zoux aqv nor. Se tengx ninh mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun mbuo maaih zinh nyaanh maaiz duqv norm cie daaih longc yiem mbuo jaa-dingh nor. Yie daaih nor daux gaux weic ninh mbuo hnangv. Se cie, maaih deix gorngv cie maaih wuonh nyei. Mv hiuv. Fin-saeng mbuo tengx dauh deix gaax cie maaih wuonh nyei fai? Hnangv naaiv nor mienh muoz, nor se orqc, wuov hnangv jangx fin-saeng gorngv, mbuo nyei domh mienh diex maac dongh ninh mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei, dongh ninh mbuo oix nyanc hnyungv orqc, tov mbuo lorz wuov deix ga'naaiv dongh ninh mbuo oix nyanc, ninh mbuo oix mingh mangc haaix ndau, oix mingh nziaauc fai, oix zuqv siang-lui-houx fai, dongh ninh mbuo oix nyei nyanc gaam nyanc kuv, dongh ninh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc tov liuc leiz. Ging-Sou heuc mbuo tongx nimc diex maac, se dongh naaiv aqv, dongh mbuo liuc leiz ninh mbuo lorz kuv nyei ga'naaiv bun ninh mbuo duqv nyanc duqv hopv, dongh ninh mbuo maaih maengc nyei. Mv baac dongh wuov ninh mbuo nzuonx seix liuz, mv haih nyanc mv haih hopv aqv. Nor tov kuv liemh fin-saeng aengx tengx dau fai borqv deix dien, dengv deix dien oc, gorngv taux wuov mbuo nzuonx seix fai mbuo gauh camv mienh muoz ninh mbuo mv sienx nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo mv sienx nyei wuov deix nor, ninh mbuo heuc hnyouv lorqc mingh ceng mengh orqc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc longc haaix norm hnoi mbuo mingh fioux zouv duqv nyei fai? Fioux zouv mbuo dorh biangh hnangv fai? Mbuo zuqc dorh nzoih biouv, bienh nzoih wuom, bienh nzoih lai-hnaangx mingh bun zouv fai? Hnangv naaic nor tov guei liemh fin-saeng dengv deix dien naaiv norm dorngx oc. O, nduov, naaiv deix benx ei nduov lungh ndiev nyei mienh naaiv benx pou-tong nyei jauv. Mv baac ei mbuo Giduc mienh nor, mbuo maiv zuqc zoux. Nduov, mbuo mingh fioux zouv naaic se gorngv mbuo oix fioux daaih bun mangc nzueic hnangv, mbuo mv sienx haaix nyungc nor, mbuo yaac hnamv daaih duqv nyei. Mv baac mbuo hnamv daaih gorngv mbuo fioux nzengc daaih, fioux njang daaih aqv, bun mbuo nyei die maa fai ong-gux fai haih ceix mbuo, ceix fuqv bun mbuo naaic mv zeiz oc. Liuz aengx caux mbuo mbenc nyanc hopv maaih deix nziex mbuo ganh zungv aqc duqv nyei, mv baac mbuo zuqc maaiz deix orv kuv nyei daaih zoux bun ninh mv haih nyanc lorqc, ninh mv haih duqv nyanc aqv. Liuz hnangv jangx fin-saeng mbuo gorngv, mbuo oix zoux longx nyei bun ninh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc zoux aqv. Korv-fiqv nyei ih zanc maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo domh mienh yiem jienv, die maa yiem jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv zoux longx bun, liemh mingh mangc maaih haaix nyungc nyanc ninh mbuo yaac mv bun nyanc. Mv baac zuqc duqv die fai maa daic mingh nor, ninh mbuo zoux duqv hnangv gau nyiemv gorngv ninh hnamv haic die, hnamv haic maa, mingh wuov gorngv waac longx gau bun mienh. Mv baac gorngv mbuo mv hiuv duqv nyei mienh nor, daaih buatc ninh gengh hnamv gau ninh nyei die maa. Mbuo hiuv duqv nyei mienh nor, buatc ninh mbuo naaic, buatc ninh naaic, ninh wuov beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh orqc. Liuz zuqc longx nyei ziangh hoc, die maa longx nyei ziangh hoc, zungv mingh mangc, zungv lorz haaix nyungc bun nyanc, zungv duqv daic mingh aqv. Hiuv duqv gorngv yie oix hnangv naaiv zoux yaac hiuv duqv gorngv nyei die maa zungv mv dau aqv, mv dau mbuo wuov nzunc hnoi daaih zoux. Mv baac hnangv nor naaic mv zeiz zien aqv, benx ninh wuov mv nzueic nyei jauv mi'aqv. Liuz aqv, dongh wuov da'faanh zoux daaih aqv, mbuo sienx taux bun mbuo nyei die maa daic mingh nyei jauv bun ninh mbuo duqv longx naaic, naaiv deix benx jaav nyei jauv, deix nduov mbuo nyei jauv naaic benx mienv nyei jauv, mbuo mv dungx zoux. Gorngv mbuo zoux nor, aengx hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh gorngv youc haic dongh naaic aqv. Liuz mbuo zoux nzueic daaih bun mienh mangc, pou-tong nyei, gorngv mienh nyei njang, mbuo nyei yaac horpc zuqc njang nyei, haaix nyungc yaac duqv nyei, mv baac mv zeiz hnamv taux janx duqv haaix nyungc bun janx-daic duqv longx fai, bun mbuo nyei die maa nyei lingh wuonh duqv longx fai, wuonh mbaeqv duqv longx fai, mv maaih aqv. Liuz ziex nyungc mbuo yaac mv maaih waac porv mengh lorqc, mv baac da'faanh Ging-Sou gorngv mv maaih gorngv heuc mbuo zuqc zoux nyei jauv, mbuo zoux yaac duqv, mbuo mv zoux yaac duqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux cin-maanc maiv dungx zoux bieqc mienv nyei jauv. Se gorngv mbuo yietv zoux bieqc mienv nyei jauv nor, mbuo dorngc aqv, mbuo benx Tin-Hungh youc wuov dauh aqv orqc. Liuz yaac gorngv taux nduov wuov, orn mienh muoz-doic hnyouv oc. Yie mv butv qiex lorqc, jang zanc-zanc fin-saeng gorngv taux mienh gox mienh aeqv, gauh aqc duqv njaaux. Yie yaac gox, yie yaac gox aqv, weic zuqc yie gox mv baac yie hiuv duqv gorngv zeiz nyei. Yie mv butv qiex liuz, mbuo gox deix mbuo lomh nzoih hoqc orqc liuz, mbuo se gorngv naaic fin-saeng mbuo, mbuo gox daaih naaic mbuo zanc-zanc la'kuqv, mbuo naaic fin-saeng, fin-saeng aac, mbuo, yie gorngv yie naaic yie buo nzunc meih mv dungx dangx hnyouv oc, yietc zuqc yie gox deix yie jangx mv duqv yie naaic hnangv, yie mv zeiz hnangv naaic sienx duqv aqv. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih hoqc jienv mingh oc. Nduov orn mbuo dauh dauh gox nyei, mbuo mv dungx butv qiex bun meih nyei fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaic nor mienh muoz dongh mbuo lengc jeiv nyei dongh mbuo zoux hnyungv naaic, lengc jeiv nyei hopv nor mbuo nzuonx seix nyei mienh mv haih, mv baac hnangv gorngv fin-saeng nor mbuo mingh fioux weic nzengc fai liuz, mv zeiz gorngv mbuo mingh zoux aengx haih bun ninh mbuo lingh wuonh wuonh mbaeqv duqv longx mv haih aqv, fai aengx zoux weic aengx hnamv ov bun ninh mbuo domh mienh aengx ceix mbuo mv haih oc. Ceix fuqv se dongh Tin-Hungh orqc haih ceix bun mbuo hnangv. Liuz gorngv taux mbuo nyanc hopv nor, da'yietv mv zuqc dorh mingh ninh mbuo mv haih nyanc, mv baac nziex baav nziex mbuo hiuv duqv gorngv orqc maaih deix nor gauh camv nor ninh mbuo maaiz biangh mingh weic jangx taux hnangv nor nziex hnamv daaih mv benx hnyouv orqc. Guei liemh fin-saeng se gorngv mbuo maaiz biangh mingh hietv hnangv weic jangx taux, mv zeiz gorngv ov, bun maa aengx haih duqv, bun die aengx haih duqv zipv yiem wuov bung fai liuz bun ninh mbuo ceix fuqv mbuo hnamv daaih mbuo mingh bun jangx hnangv duqv nyei fai gorngv taux biangh hnangv. Guei liemh fin-saeng. Dongh deix naaiv hnangv jangx mbuo gorngv nor, da'faanh mbuo zoux daaih mv weic mv bieqc mienv nyei jauv naaic duqv nyei weic zuqc mbuo jangx yaac duqv nyei lorqc. Mbuo jangx gorngv, ov, die maa yiem caux Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh wuov, yie an diqv dien biangh naaiv bun mbuo mangc naaiv nzueic gau mbuo an nyei biangh, mv baac yiem tin-dorngh guoqv naaiv mv beiv mv taux lorqc. Mbuo nyei gauh nzueic mv baac bun ninh mbuo jangx gorngv, ov, yie jangx taux die maa mv baac meih yiem gu'nguaaic buatc nyei oc. Hnangv naaic mv dorngc lorqc zuqc mbuo mv sienx mienv nyei jauv ni, mbuo zoux daaih weic oix jangx taux die maa mv baac ninh mbuo yiem tin-dorngh ninh mbuo duqv gauh longx hnangv. Liuz nor, se gorngv mbuo oix mbenc donx hnaangx, oix maaiz norm biouv bun wuov an jienv zouv bun ninh mbuo nyanc nor, mbuo maaiz daaih, mbuo mbenc daaih mingh bun mbuo nyei laangz zaangc dongh gauh jomc jiex, gauh kouv jiex, zungv maaiz mv duqv ndutv nyanc nyungc. Mbuo bun dauh nor, mbuo nyei zingh nyeic duqv liouh ken tin-dorngh guoqv oc. Nduov wuov mbenc daaih bun mbuo nyei daic mingh wuov deix mienh, dorh mingh an wuov bun ninh mbuo nyanc nor, an yaac mbuo baeqc guangc hnangv, mv duqv haaix nyungc aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc nor. Setv mueiz zanc-zanc fin-saeng aengx maaih deix nyungc dengv taux naaiv kang liuz mbuo nyei ih muonz nyei gong, nyei waac dau waac naaic se nzengc orqc. Mv baac daaih hnangv nor dengv hnangv gorngv taux mbuo zoux nzueic, mangc nzueic, fioux zouv, dorh biangh lorz haaix nor daaih, zoux mingh longx nyei jauv nor daaih, zoux longx lorqc mbuo daaih mv zeiz gorngv zoux ninh haih ceix fuqv mbuo, ninh haih duqv nyanc lorz haaix, mbuo mv duqv bieqc mbung. Mbuo zoux gorngv mbuo nyei, mbuo oix zoux nyei jauv se doix da'bung, bun mienh buatc se nzueic nyei. Hnangv nor hnangv, yie daaih fih hnangv dengv naaic caux wuov, yie ganh gorngv joux wuov, yiem meih guoqv bung naaic, janx-zaqc nimc aqv, cuotv nor sou fim aqv, janx-zaqc nimc deix biangh naaic, zoux gemh biangh naaic, maaih janx-zaqc meih naaic nimc nyei. Mv joux naaiv mv bieqc lorqc, mv baac yie se mbuox mbuo, nqa'haav jomc naaiv yie doqc yiemc sou liuz, yie gorngv ziangx, yie doqc Lomaa Sou da'7 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, mv baac ih zanc mbuo leih ndutv leiz-latc mi'aqv. Mbuo se hnangv daic mi'aqv nor. Mbuo maiv maaih leiz-latc gunv mbuo hnangv zinh ndaangc gunv mbuo wuov nor. Ih zanc maiv longc fiev jienv wuov deix leiz-latc fu-sux Tin-Hungh, mbuo longc Singx Lingh nyei siang-leiz fu-sux Tin-Hungh. Gorngv mbuox mienh muoz oc, mbuo longc haaix nyungc siang nyei yiem Ging-Sou mbuox mbuo zoux wuov, mbuo longc wuov nyungc fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv mbuo wuov loz-hnoi wuov leiz-latc gunv jienv mbuo, mbuo zinh baan mienh naaiv, haaix nyungc nor ninh mbuo zoux guenx nor ninh mbuo zoux wuov. Jangx yie gorngv wuov zinh baan mienh wuov, yie mbuo laangz naaic maaih buonc nor, ninh nyei gu'nguaaz-fun ninh hlorpv jienv mingh nziaauc mienh muoz nyei biauv nor, nzuonx daaih hitv deix ndamv muonz naaic nyiemv haic nor, ninh Gorngv yie za'gengh mingh heuc gorngv, tov gu'nguaaz nyei wuonh nzuonx oc, mv dungx mingh dorngc mienh nyei biauv. Gu'nguaaz nyiemv haic lorz haaix, lorz corc zoux deix jauv daaih, mbuo leiz-latc mv gunv mbuo. Mbuo se yiem ei ninh ga'ndiev, mbuo mv zeiz yiem haaix nyungc mienh gorngv oix zuqc zoux, mbuo zuqc zoux, zoux ei jienv lorz haaix oc. Tov mienh muoz mbuo aengx doqc nzunc yiemc sou mangc gaax maah. Gorngv leiz-latc naaic se mbuo hnamv taux zinh ndaangc mv benx nyei jauv, mbuo hnamv taux naaiv, mbuo zoux longx nyei jauv naaic, daaih longx nyei lorqc, mbuo gorngv mbuo mv zuqc gorngv. Mbuo tov mienh muoz mbuo naaiv gengh longx haic. Mbuo juangc jienv kauv hoqc naaiv. Yie hnamv daaih ih hnoi nor benx, gorngv benx nqa'haav laai lorqc, ziangh hoc mbuo longc camv haic. Gorngv mbuo naaiv oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov buo dauh fin-saeng duqv tengx jienv mbuo daaih dau waac-naaic liuz aengx porv mengh ziex nyungc nyei jauv, lengc jeiv nyei wuov, dongh mbuo daaih sienx ninh Tin-Hungh mv baac mbuo ziouc se aengx sienx zorpc loz-jauv orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, ih muonz dongh mbuo duqv daaih muangx liuz, mbuo duqv daaih hoqc liuz, yietc zungv dongh mv zeiz yiem Ging-Sou nyei, tov mbuo guangc nzengc oc. Tov mbuo guangc nzengc, mv zeiz aengx siou yietc nyungc, mv zeiz se aengx mangc hnoi, mv zeiz se aengx mangc saeng-wangc hnoi orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo guangc nzengc liuz aengx hnangv lengc jeiv a'jang gorngv nor, maaih deix nzuonx seix liuz mv baac aengx daaih mangc hnoi orqc, aengx dorng jaa, zoux cing-jaa, zoux cing-jaa fai orqc, bieqc siang-biauv fai, aengx mangc hnoi. Mv daaih yietc zungv mbuo guangc nzengc orqc, mbuo mv longc mv deix jauv aqv. Mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, mbuo mv zeiz aengx sienx Tin-Hungh mv baac aengx zorpc jienv naaiv deix jauv. Hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh youx haic, Tin-Hungh gamh nziex haic, weic zuqc mbuo zoux naaiv deix jauv. Hnangv naaiv nor, mbuo sienx Tin-Hungh, gorngv mbuo daaih sienx liuz Tin-Hungh, tov mbuo guangc nzengc yietc zungv loz-jauv. Ging-Sou nyei waac gorngv haaix nyungc, tov mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Gorngv mbuo daaih mv daaih sienx Tin-Hungh nor, mbuo daaih ei jienv loz-jauv fai zoux se binc aqv. Mv baac gorngv meih mbuo daaih sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo ziouc se maiv ei Ging-Sou nyei waac, mbuo daaih se aengx zorpc jienv loz-jauv, nziex nza'heix meih mbuo baeqc baeqc sienx sienx ndortv buonv hnangv orqc. Hnangv naaiv nor, dongh Tin-Hungh mv zipv mbuo weic mbuo aengx zorpc jienv naaiv deix loz-jauv. Tin-Hungh youx haic, Tin-Hungh nzorng haic naaiv deix jauv orqc. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mienh muoz gorx-youz dongh muoz oc, dongh mbuo duqv hoqc hiuv liuz, mbuo za'gengh haih baeng naaiv deix nzungh orqc. Mv gunv za'gengh nzungh fai nyungc-nyungc nzungh dongh yiem mbuo nyei loz-maengc orqc. Mv baac mbuo dongh oix zuqc aengx zuangx siang-nzungh se Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei leiz orqc, dongh Tin-Hungh bun daaih nyei waac, dongh mbuo zuqc daaih longc yiem mbuo hnyouv, zanc yiem jienv mbuo hnyouv, zanc yiem jienv mbuo gorngv-famv. Nyungc-nyungc jauv hnamv taux, hnamv taux Tin-Hungh hnangv oc, mv zeiz aengx hnamv taux mbuo nyei loz-jauv orqc. Hnangv naaiv nor, tov bun yietc dauh fin-saeng gorngv deix dien orqc, setv mueiz waac orqc. Hnangv naaiv nor tov guei liemh fin-saeng gorngv deix dien setv mueiz waac liuz mbuo dorngx orqc. Nduov wuov, mbuo gorngv siepv nyei nduov wuov, jangx jienv muangx Ging-Sou nyei waac duqv oc, zuotc Ging-Sou nyei waac. Gorngv Ging-Sou mv gorngv nyei jauv, dongh lengc jeiv nyei bieqc mienv nyei jauv, ninh mbuo guangc nzengc aqv. Liuz hnangv nor mbuo bun Tin-Hungh longc hnyouv oc. Tin-Hungh a'hneiv aqv. Liuz mbuo Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo yaac njien-youh baengh orn orqc. Mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh guei liemh fin-saeng oc. Zanc-zanc fin-saeng aac, gorngv deix setv mueiz nyei waac oc. Yie jangx gorngv gorngv mv nangc dorng mbuo nyei nduov wuov, maaih dauh ong bieqc nyei biauv daaih ninh gorngv, yie kiev maengc mienh se nyei biauv se huinh bung mv horpc, daaih mv maaih fuqv nyei aqv. Bun mbuo yietc zungv jangx taux gorngv mbuo nyei biauv naaic, Tin-Hungh, mbuo nyei hnoi, mbuo nyei maengc, mbuo nyei biauv naaic, Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Mbuo kaux Tin-Hungh hnangv. Mv dungx hnangv dauh ong bieqc nyei biauv daaih ninh gorngv, meih naaiv kiev maengc mienh naaiv, meih nyei biauv naaiv nyunc yietv cuotv ziouc ziux jienv meih gaengh ndaangc naaic nor, meih mv haih benx mienh. Ninh hnangv nor gorngv nyei aqv. Liuz nor yie mbuox mienh muoz mbuo, mbuo nyei biauv naaic huinh bung naaic mv longc jienv oc. Haaix bung huinh haaix bung yaac duqv nyei, huinh mba'hnoi cuotv mba'hnoi ndortv yaac mv longc jienv. Longc jienv nor, mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv hnangv. Tov gorngv mbuox naaiv oc. Laengz zingh oc. Zanc fin-saeng aac, laengz zingh gorngv deix setv mueiz waac. Setv mueiz se yie oix gorngv siepv nyei, tov mbuo yietc zungv mbuo sienx Yesu mienh jangx jienv mbuo oix zuqc gorngv, maaih, yie oix gorngv yiemc Ging-Sou yiem wuov Singx Nzung 25 zaang da'yietv yiemc, bung dingc hnyouv kaux, kaux mbuo, bung dingc hnyouv kaux mbuo nyei Ziouv. Oix zuqc bung dingc hnyouv kaux mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh se dongh wuov maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, zoix hungh nyei Hungh, yiemh gen yangh gen nyungc-nyungc Tin-Hungh hiuv nzengc, mv maaih nyungc Tin-Hungh ninh mv hiuv mbuo. Maiv gunv ih hnoi mbuo ziangh fai muonz mbuo bueix njormh, Ziouv hiuv nzengc mbuo nyungc-nyungc, mbuo gunv guangc nzengc yietc zungv dongh wuov leiz-fingx nyei jauv, dongh wuov mv benx nyei jauv, mienv nduov nyei jauv, mbuo guangc nzengc daaih mbuo sienx kaux mbuo nyei Tin-Hungh, bangc mbuo nyei Tin-Hungh zoux Ziouv. Tov gorngv nzengc jiex mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz juangc jienv muangx. Ga'kengx aqv, gorngv deix setv mueiz nyei waac oc. Naaiv gorngv deix setv mueiz nyei waac nor, jangx gorngv taux mangc hnoi nor, yie maaih dauh youz, maaih dauh fun lorqc, ninh fungx norm fangx daaih bun yie. Ninh gorngv, Saeng aac, naaiv ndau wuov nyei gorx nyei biauv aqv, ninh mbuo gomv duqv norm siang-biauv nor, ninh mbuo bieqc biauv nor, ninh mbuo mangc hnoi daaih, dongh norm hnoi nor longx jiex zuqc bieqc biauv nor, zuqc doix ziangh hoc doix hnoi nor. Dongh norm ziangh hoc naaic duqv mbiungc hlo gorx daaih loc yaac waatv haic, daaih kouv gorx daaih bienh jienv ga'naaiv ndorn nzengc bieqc hnoi longx nyei hnoi. Yie gengh buatc haic, buatc gengh kouv haic. Nor jangx taux norm dorngx hnangv lorqc. Longx nyei hnoi se mbuo mbienc nyei hnoi, mbienc nyei hnoi, horpc nyei hnoi, mv duqv mbiungc mv duqv haic, longx nyei, mbuo mbienc naaiv norm hnoi naaiv deix longx jiex norm hnoi. Hnangv nor se laengz zingh lorqc, laengz zingh fin-saeng mbuo ziex dauh orqc gorngv taux naaiv dauh waac naaic. Yie buatc mienh, mienh fiev daaih camv nyei gorngv, ov, za'gengh dau duqv longx haic, laengz zingh camv haic. Ih hnoi nduov wuov fin-saeng za'gengh bun duqv ziex nyungc cing, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux orqc. Za'gengh laengz zingh cingx daaih fin-saeng. Hnangv nor se, naaiv laah mbuo dingh nzengc mbuo naaiv hnangv orqc. Hnangv nor setv mueiz tov Janx Fin fin-saeng oc, tengx mbuo daux gaux orqc, yiem naaiv setv mueiz nyei orqc, ih muonz liuz aeqv, tov daux gaux weic ih muonz dongh mbuo duqv porv mengh duqv dau duqv njaaux nyei orqc, bun naaiv deix jauv bun mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh haih goiv hnyouv yienc eix orqc liuz aeqv, zuangv Ziouv Yesu, zuangv Tin-Hungh liuz aeqv, mbuoqc Ziouv Yesu, mbuoqc Tin-Hungh orqc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh bun dongh yie mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei kuv qangx kuv ziangh hoc daaih yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, daaih mbuo juangc jienv nor yiem naaiv weic juangc jienv nor duqv dau taux waac naaic nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv dongh yie mbuo lengc jeiv dongh yietc fingx dongh yie mbuo Iu-Mienh, zinh ndaangc hnoi dongh yie mbuo yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev, yiem jienv zuiz nyei buoz-ndiev, duqv mienv Saadaan longc yie mbuo nyei maengc, yietc zungv dongh mv deix jauv bieqc mbuo nyei nqorngv-famv daaih siou liouh jienv. Ih zanc yie mbuo duqv Ziouv meih zuoqc yie mbuo, doix mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac maaih mienh camv nyei corc dongh mv deix loz-jauv corc guangc maiv gaengh nzengc. Maaih deix corc sienx baamz sienx ndaic jaamv, maaih deix corc sienx daic mingh nyei mienh aengx haih nzuonx daaih haeqv. Ziouv aac, dongh yietc zungv dongh mv deix naaiv jauv, maaih deix sienx m'zing ndiuc, sienx guaix, fai maaih deix sienx jai-ndauc jauv-mau, fai ndapv muonz jai nqaaix nziouv, ziex nyungc yaac dongh mv deix jauv ninh mbuo nzaaux daaih sienx. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv ninh mbuo horpc zuqc Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei qaqv weic nzie ninh mbuo, bun ninh mbuo horpc zuqc gamh nziex dongh Ziouv Tin-Hungh meih nduqc dauh, weic taaih meih Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh, dongh mv deix yietc zungv faix-fiuv nyei jauv dorh daaih zanc yiem hnyouv, dorh daaih weic gamh nziex aqv, Ziouv aac. Tov Ziouv ganh bun Singx Lingh nyei qaqv weic tengx jienv nor bun yie mbuo yietc zungv dongh yie mbuo Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie mbuo haih bungx hnyouv sienx kaux Ziouv. Yie mbuo hiuv duqv bangc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo nyungc-nyungc dongh yie mbuo haih bungx hnyouv bun Ziouv. Maiv gunv ih hnoi mbuo ziangh, ih muonz mbuo bueix njiec nyungc-nyungc Ziouv meih goux yie mbuo taux daauh taux mueiz, yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun Singx Lingh nyei qaqv weic nzie jienv bun yie mbuo maiv gunv mienh gox mienh aqc duqv tiuv aqc duqv goiv yienc. Ziouv yaac bun Singx Lingh nyei qaqv weic nzie ninh mbuo, bun ninh mbuo tengx jienv nor bun ninh mbuo manc-manc tiuv, manc-manc goiv yienc, bun ninh mbuo haih, bun ninh mbuo guangc nzengc yietc zungv dongh loz-jauv dorh daaih gapv jienv sienx, gapv jienv dongh sienx zorpc nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv ganh weic nzie maaih deix mienh lunx mienh yaac fih hnangv nyei, Ziouv aac. Ih muonz deix mbuo gapv doic bun mbuo juangc jienv nor bun mbuo dauh taux waac naaic nyei jauv yaac maaih guei liemh fin-saeng die, zanc-zoih fin-saeng duqv tengx jienv nor porv mengh dorh Ging-Sou daaih zoux gorn-ndoqv weic dengv taux mv deix jauv. Longc jienv jiex se mbuo oix zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv weic yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo hoqc hiuv Ziouv nyei jauv yietc hnoi, bun mbuo camv jienv faaux, bun mbuo haih mengh baeqc Ziouv, bun mbuo taaih Ziouv yaac ceng Ziouv, hiuv duqv gamh nziex Ziouv camv jienv faaux. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Meih mbuo nyei ziangh hoc yie mbuo nzengc njiec aqv. Yie mbuo buon ziangh hoc Tov Ziouv ceix fuqv njiec bun yietc zungv dongh wuov yiem naaiv juangc jienv muangx dienx taaih nyei mienh. Tov Ziouv yaac ceix fuqv njiec bun dongh yiem ih muonz dongh Ziouv nyei bou weic taan Ziouv nyei waac, dongh Guoqv Liemh fin-saeng die, Zanc Zoih fin-saeng, caux Kaeqv fin-saeng caux Lai fin-saeng yietc zungv dongh ninh mbuo za'gengh dongh wuov zoux gong-bou camv nyei weic gouv weic mangc jienv jiu-baang nyei gong zoux. Mv daan mbuo naaic aengx zoux diem dienx taaih nyei gong ziex nyungc za'gengh gong camv nyei. Ziouv ganh bun qaqv weic nzie ninh mbuo, bun ninh mbuo haih maaih gaux ziangh hoc weic zoux duqv Ziouv nyei gong mingh deic. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Norm hoc yie mbuo dingh njiec aqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh nduov wuov Zanc Fim fin-saeng ih muonz duqv taux jienv yie mbuo yiem naaiv. Fin-saeng porv mengh duqv bieqc hnyouv camv nyei, se laengz zingh camv haic. Liuz nor aengx heuc jienv fin-saeng oc. Fin-saeng aac, dieh hnoi tov fin-saeng aengx nzuonx daaih caux jienv yie mbuo naaiv. Mv daan biaa dauh lorqc, juqv daaih yaac duqv nyei oc, juqv daaih yaac hneiv nyei. Gorngv fin-saeng za'gengh maaih ziangh hoc hiuv duqv fin-saeng gong camv hnangv. Zien-zien naaiv hnamv daaih maaih mienh ziex dauh, maaih mienh ziex dauh yiem naaiv oc, buatc fin-saeng nor ninh mbuo hneiv nyei, se laengz zingh. Nor se ih muonz mbuo njiec nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz aac. Laengz zingh mbuo caux jienv yiem tengx norm ziangh hoc oc, maaih mienh corc camv nyei. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei bueix njormh yiem mv bung. Zingh mbuo naaiv. Laaih, bye bye mienh muoz. Bye bye oc. Bye bye. Bye.